So, as I was saying, the water on Earth's oceans can be charged in such a way that they glow a foot above the waves. น้ำในน้ำทะเลน้ำมหาสมุทรในโลกของเราสามารถชาร์จพลังงานกับฮิวได้นะคะจะทำให้มีแสงสว่างส่องขึ้นมาเหนือน้ำได้ Because it has a characteristic, a property, that allows vast amounts of information on five-dimensional levels to be stored within water. เพราะน้ำมีคุณสมบัติในการที่สามารถจะเก็บข้อมูลสื่อสารกับมิติอีกทั้ง5มิติได้ Water is also a telepathic medium when it's charged. Some shamans on Earth know how to telepathically communicate through the ocean to reach people on other worlds. น้ำเนี่ยสามารถที่จะเก็บข้อมูลต่างๆได้เมื่อได้รับการชาร์จพลังงานอย่างพ่อมดหรือเขาเรียกอะไรนะคะคนชาวเผ่าต่างๆเนี่ยพวกเขาสามารถจะสื่อสารผ่านทางน้ำนี้ได้เพราะน้ำเนี่ยเป็นสื่อกลางในการสื่อสารทางจิตได้ Of course, shamans of certain tribes around the world don't even try to communicate this to scientists and governments because they are ignored as simple peasants. อย่างพ่อมดหรือชาวเผ่าต่างๆเนี่ยนะคะพวกเขาไม่ได้สื่อสารหมายถึงว่านักวิทยาศาสตร์ของรัฐบาลของโลกเราอย่างเงี้ยพวกเขาไม่ได้สื่อสารกับชาวเผ่าต่างๆเพราะว่าเขาเพิกเฉยความสามารถตรงนี้นะคะเพราะมันเป็นดูเหมือนจะเป็นเรื่องง่าย Some of the tribal elders that I've met เผ่า know ที่ how to มี do no, they know how to do. They know they came from the stars. เผ่าเก่าแก่ที่สกอตเคยเจอเนี่ยนะคะพวกเขารู้ว่าพวกเขามาจากต่างดาว They don't have any way to communicate to the rest of mankind what they do, so they remain silent. แต่เป็นเพราะพวกเขาไม่สามารถที่จะสื่อสารกับคนทั้งโลกได้พวกเขาเลยเก็บตัวเงียบ Some of the tribes on Earth know that humans did not originate on this planet. เผ่าพันธุ์ต่างๆในโลกของเราเนี่ยนะคะที่เป็นเผ่าดึกดำบรรพ์อะไรต่างๆพวกเขารู้ว่าพวกเขาไม่ได้กำเนิดมาจากโลกใบนี้ And for many of those tribes, it's just tribal history now. They don't know how to really do it very well anymore, except for a few. ชาวเผ่าต่างๆบนโลกตอนนี้อาจจะไม่ค่อยได้รู้วิธีการเชื่อมต่อแล้วนะคะนอกจากมีอยู่เหลือจำนวนน้อยมาก The people that live on Earth today, representing every type of human being that's represented on Earth, not one single race originally evolved on this planet. คนบนโลกที่มีเผ่าพันธุ์หลากหลายต่างๆไม่มีแม้แต่เผ่าพันธุ์เดียวที่ต้นกำเนิดมาจากโลกใบนี้ The reason for why we go on these journeys, beyond the removal of secondary implants and looking into the primary implant and all that, is to regain or recover what we've long forgotten, long before we ever got stuck on Earth with no memory. เหตุผลที่เรามาออกเจอร์นี่กันไปไกลกว่าการ remove implant หรือการเข้าไปทำความเข้าใจเรื่อง primary implant เหตุผลในการออกเจอร์นี่ครั้งนี้เพื่อให้เราได้จดจำสิ่งที่เราเคยลืมเลือนไปเมื่อนานมาแล้ว Okay. When we go on these journeys, part of what we're picking up by rubbing shoulders with very advanced beings is what we forgot for one reason or another when we started playing with bodies in the lower universes of time and space. ในการออกเจอร์นี่ที่เราเดินคู่เดินเคียงคู่ไปกับ being ต่างๆนะคะจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่พวกเราลืมเลือนกันไปแล้วหลังจากที่เรามามีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้โดยมีร่างกายนี้ทำให้เราจำอะไรไม่ได้ The only way to regain what we no longer remember how to get back to is to go on journeys with people who have not forgotten it.
ทางเดียวที่ทำให้เราจดจำในสิ่งที่เราลืมไปก็คือเราออก journey กับคนที่พวกเขาไม่เคยลืม That's why this work is all direct experience based. เหตุผลก็เพราะเหตุนั้นงานนี้ก็เป็นงานเกี่ยวกับประสบการณ์ตรง It's not about faith or belief or theory. ไม่ได้เกี่ยวกับความเชื่อหรือทฤษฎี It's about recovering what you once knew with confidence. แต่เป็นการค้นหาสิ่งที่เราเคยรู้สิ่งที่เราเคยรู้มาอย่างมั่นใจ Each Atma, the spherical being we are, is complete unto itself. เอสมาแต่ละคนนะคะก็คือเป็นสิ่งที่สมบูรณ์ในตัวตนของตัวเองอยู่แล้ว If a being cannot remember for one fear or another how to get back to the source they came from, the omnipresent power cannot take them there. ถ้าเราแต่ละคนลืมหรือมีความกลัวที่จะกลับบ้านพระผู้สร้างก็ไม่สามารถพาเรากลับไปได้ It is a co creative power. It supports all life, good or bad, or in between, on all the dimensions. We are meant to be trustworthy co creators by seeing what we want and where we want it to take us. เราเป็นผู้ร่วมสร้างกับพลังงานทั้งหมดนะคะดังนั้นเราควรจะต้องรู้ว่าเราต้องการอะไรจะไปไหนและพลังงานของพระผู้สร้างก็จะช่วยพาเราไป The telepathic function of what I do with many other wonderful beings that await us out in space before we go on this journey is done so that people can see again what things look like in these various planets and various places, because that begins to awaken this ability in each one of you. ในงานที่สกอตทำนะคะตอนนี้มีบีอิงต่างๆเขารอพวกเราอยู่นะคะในงานนี้เป็นงานที่จะนำพาให้พวกเราได้จำสิ่งต่างๆได้ไปเห็นสิ่งต่างๆที่พวกเราเคยลืมไป I don't have a magic wand like this multifaceted quartz crystal with all these pyramidal points on it to wave it in front of you and just give that to you, because then your co creative personal involvement would not be involved. สกอตไม่ได้มีไม้กายสิทธิ์เหมือนกับคริสตัลที่สกอตให้ดูในมือนะคะที่มียอดแหลมต่างๆที่จะเสกให้ทุกอย่างเกิดขึ้นได้เร็วถ้าเป็นเช่นนั้นพวกเราทุกคนก็จะไม่มีส่วนร่วมในการที่จะจดจำตัวเองได้ If something were given to you without you actually contributing to your own freedom along with the one power, then you wouldn't keep it. You would lose it again. ถ้าเราได้สิ่งอะไรมาง่ายๆนะคะในพลังงานของพระผู้สร้างเราก็จะไม่สามารถเก็บสิ่งนั้นไว้กับเราได้ The hue expansion ray and the omnipresent living first sound, the first word, the hue, the one power behind all creation, only moves in one constructive direction now. พลังงานของแสงเรนในเสียงคิวนะคะซึ่งเป็นเสียงของต้นกำเนิดตอนนี้เดินทางมามีเพียงเส้นทางเดียว It actually goes onward in a spiral and upward. นั่นคือการหมุนเหมือนสไปรัลนะคะเดินหน้าแล้วกลับขึ้นสู่ข้างบน The work we do bypasses the psychic misdirecting energies that exist in the lower worlds of time and space, where you each have bodies you're running right now. งานที่เราทำกันอยู่นะคะผ่านไปยังพลังงานของโลกทางกายภาพที่พวกเรารู้กันเป็นพลังงานของการคาดเดาต่างๆซึ่งพวกเรามีร่างกายกันอยู่ที่นี่ The Atma that is shown behind me and some other people in this journey, that's on the front cover of the Emerald Doorway book, is really what we look like. What people call soul has structure. It looks like that. ภาพแอดมาที่อยู่หลังสกอตและบางคนนะคะบางคนในที่นี้มาจากภาพบนหน้าปกหนังสือ The Emerald Doorway เป็นภาพที่แสดงให้ทุกคนได้เห็นคำว่าจิตวิญญาณหรือโซลว่าลักษณะจริงๆเป็นเช่นนี้ How are people on earth ever going to recover what they really are if they still think somehow that this body was made in the image of a supreme being? It was not. เราจะจำตัวตนที่แท้จริงได้อย่างไรถ้าเรายังคิดว่าร่างกายนี้เป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา It is the Atma that controls this body you run that is made or exists as an image of Source itself. แต่เป็นแอดมาที่มาควบคุมร่างกายนี้นะคะที่ทำให้เราได้มีประสบการณ์ต่างๆซึ่งเป็นแอดมาควบคุมจากพลังงานของพระผู้สร้าง Without this first awakened in your awareness on earth, you will not be able to progress or recover.
เราจะต้องตื่นรู้ในเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกก่อนนะคะเพื่อให้เราสามารถจะจดจำเรื่องราวต่างๆได้ There are two things that are at the heart of the focus of this work that comes to this world from far outside of it. มีสองเรื่องนะคะที่เราจะต้องรู้นะคะซึ่งเป็นงานที่มาจากนอกโลก The hue, which comes from the word human. Tibetans know about it, other people know about it. It's a universal sound. It did not get created or originate on this planet. คือคำว่าฮิวที่เป็นคำครึ่งของคำว่าฮิวมันเป็นคำที่ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาบนโลกใบทางกายภาพ It cannot be patented or copyrighted or sold or used in that way by people on earth. That would get them in serious trouble. ไม่มีคนบนโลกที่จะเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์หรือนำฮิวเอาฮิวเป็นเจ้าของตัวเองได้ไม่เช่นนั้นแล้วคนคนนั้นจะเกิดปัญหาประสบปัญหา The omnipresent power, the living force behind all of us that we are also comprised of, only directs things these days in a way that helps people recover what they really are. พลังงานของพระผู้สร้างนะคะตอนนี้ได้ทำงานหน้าที่ในการที่ช่วยให้พวกเราส่งตรงไปยังโลกเพื่อช่วยพวกเราได้จดจำตัวตนที่แท้จริงของเรา It's not about information and data. มันไม่ได้เป็นข้อมูลหรือข่าวสาร That's just mental. That's not experiential. นั่นไม่ใช่ประสบการณ์ Direct experience is what we need to do to wake up what we've forgotten. การมีประสบการณ์ตรงนั้นคือสิ่งที่พวกเราจะต้องทำเพื่อปลุกตัวเราให้ตื่นขึ้นจากสิ่งที่เราลืม My experiences go throughout the multidimensional creation. I'm aware of this. Your experiences go throughout the multidimensional creation too. ประ This สบ is to ประส help บ you recover more of that. ประสบการณ์ของสกอตนะคะผ่านไปอย่างหลากหลายมิติและพวกเราเองเช่นกันเราก็มีประสบการณ์ผ่านกันไปอย่างหลากหลายมิติสิ่งนี้ที่จะช่วยทำให้พวกเราตื่นขึ้นมา When I send out the hue now, I want you all to just silently send out the hue, just inside, without your vocal cords. Just if เมื่ I อสกอ go, ตส่ง if I do hue, say it too, silently, for a moment. เมื่อสกอตส่งฮิวนะคะสกอตขอให้ทุกคนส่งฮิวออกมาเงียบๆในใจนะคะร่วมกับสกอตด้วย Do that for 1 minute, and then we'll go further. ให้พวกเราทำกันเองก่อนนะคะก็ประมาณสัก1 นาทีแล้วเดี๋ยวสกอตจะกลับมาต่อ When we go on these journeys, the key to traveling among the stars, leaving the body, remembering who we are, that's billions of years old in comparison to bodies. The Atma is ageless. ในการเดินทางออกเจอร์นี้ครั้งนี้นะคะกุญแจสำคัญก็คือทำให้เราได้จดจำตัวตนที่แท้จริงของเรา และรู้ว่าอาตมาของเราไม่มีอายุ The Atma, unique, each one, อาตมาของแต่ละคนก็เป็นยูนิคของแต่ละคน is what is capable of traveling beyond the void back into the upper realities, not physical bodies. มีความสามารถในการเดินทางข้ามดินแดนของความว่างไปยังด้านบน แต่ไม่ใช่ร่างกายที่เดินทาง
The reason we close our eyes in general for these journeys is so we close off that part of the brain that accepts negative things and stuff in the atmosphere of Earth that surrounds us. การที่เราหลับตานะคะก็คือเป็นการให้สมองไม่ทำงานในส่วนที่จะดึงพลังงานลบเข้ามาเพราะจะมีส่วนที่มีการดึงจากบรรยากาศพลังงานลบของโลก There's something you all need to understand now. สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราควรจะต้องเข้าใจตอนนี้ When we go on group secondary implant removal journeys, which only really need to be done once, and when we go on the guided group journeys, there is a couple from the stars that's assigned to each one of you. ในการremove implant เรา remove กันเพียงครั้งเดียวก็เพียงพอแล้วนะคะและในการออก journey เราก็จะมีคู่ประกบเราแต่ละคน The first thing they do, in the case of some of you who do not have secondary implants gone yet, or if you have not looked into the primary implant, which most people haven't, is these beings keep those turned off so you can get the best benefit from the journey. สิ่งที่คู่หญิงชายที่ทำให้เราทุกคนนะคะสำหรับบางคนที่ยังไม่เคยเอาตัว secondary implant ออกหรือสำหรับบางคนที่ยังไม่เคยเข้าไปเผชิญหน้ากับตัว primary implant นะคะพวกเขาจะปิดตัว implant ตัวนี้ให้เราเพื่อให้เราได้ประโยชน์สูงสุดจากการออก journey Whatever your challenges are in living the physical life on earth, when we go on these journeys, they get put aside just for the time we're gone so that you can bring back to this life that which can actually change your consciousness. ไม่ว่าชีวิตของเราบนโลกทางกายภาพนี้จะมีปัญหาอะไรก็ตามนะคะขอให้เราวางเอาไว้ก่อนเพื่อออก journey แล้วนำประสบการณ์จากการออก journey เพื่อมาเปลี่ยนจิตสำนึกให้กับเรา When I guide these journeys, my body is already in the trance state we call sleep. I've learned how to work with it while it's turned off in a sense. ในขณะที่สกอตกำลังไกด์พวกเราอยู่นะคะร่างกายของสกอตก็อยู่ในภาวะหลับเช่นกันสกอตได้รับการฝึกและเทรนมาเพื่อทำงานนี้ What happens when you put the body to bed at night is the pineal gland in the center of the brain secretes serotonin. That makes melatonin. That makes the body run on automatic while you're gone. ในขณะที่พวกเราหลับนะคะต่อมไพเดียวของเราเนี่ยจะลดตัวเซโรโทนินแล้วก็เพิ่มเมลาโทนินเพื่อให้ร่างกายอยู่ในระบบฟังก์ชันที่เป็นอัตโนมัติแล้วแอดมาก็จะออกไปมีประสบการณ์ And it should be clear to all of you by now that for me to be out in space with you going on these journeys and guiding you through these dimensions, that I have to be out in space with you to do it. The body remains back on Earth. สิ่งที่สกอตกำลังทำที่จะไกด์พวกเราทุกคนนะคะร่างกายของสกอตก็ต้องอยู่ในภาวะที่หลับเช่นกันและพาออกไปนอกอวกาศเพื่อพาพวกเราออกเจอร์นี่ Imagine someone you respect and love, you're grateful they are in your life. This is a person, place, or thing, but it needs to be genuine. Something that when you first visualize it, it makes you smile inside. จินตนาการถึงคนสิ่งของหรือสัตว์หรืออะไรก็ตามนะคะที่เรารักและเคารพเมื่อนึกถึงแล้วทำให้เรายิ้มได้ในใจ This opens a doorway through the pineal gland in the center of the brain, through which you come and go from the body and run it. And it connects to the core of the Atma and begins to recover consciousness. เป็นการเชื่อมต่อหรือเปิดประตูดอร์เวย์กับที่ต่อมไพเนียลของเราเพราะต่อมไพเนียลเป็นจุดที่ทำให้เราเข้าออกร่างกายนี้นะคะเพราะต่อมไพเนียลนี้เป็นการเชื่อมต่อกับแกนกลางที่แอดมาตัวตนที่แท้จริงของเราและนำจิตสำนึกกลับมายังร่างกาย As I work with more people and my associates from other worlds and master teachers from other worlds do, you begin to become aware of being able to hear the omnipresent sound right around you when you're walking down the street or sitting in a restaurant. ก็ได้ทำงานกับคนมากมายนะคะรวมถึงได้ทำงานกับ Master Being ต่างๆนะคะตอนนี้เราหลายๆคนก็จะมีความสามารถได้ยินเสียงที่อยู่รอบๆเราแม้แต่เวลาเสียงฮิวอยู่รอบๆตัวเราแม้แต่เราเดินบนถนนหรือไปที่ร้านอาหาร When you look up into the sky in a bright sunny day and you focus correctly, you'll see little particles of light moving around in the air. เวลาที่เรามองเงยหน้าขึ้นไปดูที่ดวงอาทิตย์นะคะเราจะเห็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นแสงเล็กๆนะคะอยู่ในอากาศ That's called prana in the east. เราเรียกว่าเป็นคล้ายๆเป็นพรานานะคะทางตะวันออก In India, anyway.
คือแต่ในภาษาอินเดียคนอินเดียเขาเรียกแบบนี้ In the higher sense, that's called Akash, which is an energy that's not revealed on Earth. ถ้าเป็นพลังงานโลกที่สูงขึ้นเขาเรียกว่าอาคาชนะคะซึ่งเป็นพลังงานที่ไม่เคยเปิดเผยกับคนทางโลก And behind that is the omnipresent Hue itself. ส่วนเบื้องหลังก็คือเป็นพลังงานของฮิวนั่นเอง There are some people telling people on Earth that there are three sounds that can be made with the human mouth without moving the tongue. คนบนโลกเราจะได้ยินมีคำ3 คำนะคะซึ่งเราสามารถออกเสียงได้โดยที่ไม่ต้องขยับลิ้น And they will say there is ah, and like ก็คือ om. คำว่า อู and อูแล้วก็ออม But this is not correct. There is a fourth one that goes much higher. It is Hue. แต่ไม่ถูกต้องนะคะยังมีเสียงที่4อีกเสียงหนึ่งซึ่งจะทำให้ไปได้ไกลกว่านั้นก็คือฮิว The Hue does not connect to the four lower planes, the psychic planes of time and space. พลังงานของฮิวไม่ได้เชื่อมต่อกับพลังงานของโลกทาง4 มิติข้างล่างนี้ด้วยเป็นพลังงานของคำพยากรณ์หรือคำทำนาย It does connect to the primordial first sound behind all creation that exists in the higher realities above the void where we come from. แต่เป็นการเชื่อมต่อกับพลังงานที่อยู่เหนือดินแดนของความว่างที่อยู่เหนือดินแดนความว่างขึ้นไปเป็นที่พวกเรามาจากที่นั่น Daydreaming is something everybody on earth does easily without effort. ฝันกลางวันเป็นสิ่งที่คนบนโลกทำได้อย่างง่ายๆโดยที่ไม่ต้องใช้ความพยายาม They go to the store, they first imagine it. They go to the beach, they first imagine it. I go to Thailand, I first have to visualize it or I'll never get there. ก่อนที่จะไปร้านหรือไปทะเลหรือว่าอย่างสกอตจะมาเมืองไทยทุกอย่างจะต้องเริ่มต้นจากการคิดหรือจินตนาการไม่อย่างนั้นเราก็จะไปที่นั่นไม่ได้ The ability of the Atma, not your brain, to daydream, to see other things, which doesn't come from the brain, is something everybody has, but they're not trained from birth to know how to utilize it properly. การที่เห็นความสามารถในการเห็นต่างๆคือการเห็นจากอาตมานะคะไม่ได้เห็นจากสมองแต่คนบนโลกจะต้องได้รับการฝึก When we run bodies like the ones we run on planet Earth, we're not meant to be trapped in them, unaware. We're meant to be able to leave them, explore the multidimensional universe, go back to source, and come back and run the body. ในขณะที่เรามาควบคุมร่างกายบนโลกนี้เราไม่ควรจะต้องติดกับอยู่กับโลกใบนี้นะคะเราจะต้องมีความสามารถในการที่จะเดินทางไปยังที่ต่างๆได้ไปกลับไปยังต้นกำเนิดได้ Understand, you do not need to acquire these higher capabilities sometime in the future when you're more evolved and enlightened. ขอให้เข้าใจว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะไม่ได้เป็นเรื่องที่เราจะต้องไปศึกษาค้นหาในอนาคตเพื่อการตื่นรู้ That is subconscious fear misdirecting your thinking. แต่นั่นเป็นเพราะว่าจิตใต้สำนึกของความกลัวทักพาให้เราคิดไปเช่นนั้น We do not need to become perfect later. เราไม่จำเป็นต้องกลายเป็นคนสมบูรณ์แบบในภายหลัง What we are as the Atma is a drop out of a mighty ocean of the purest thing there is. We're already that way. เพราะเราเป็นเช่นนั้นอยู่แล้วเพราะพวกเราเป็นพลังงานบริสุทธิ์จากพระผู้สร้าง Waking this up consciously so that you can co-create new ways of doing things with the source is what this work is here for. การตื่นขึ้นมาจากจิตสำนึกรู้เช่นนี้นะคะตัวนั้นล่ะค่ะที่เราจะทำให้เรากลับไปเป็นตัวตนที่แท้จริง This is telepathic. It is a pure form of the hue between each Atma. In the omnipresent hue it travels through. No negative nature exists in it whatsoever. นี่คือการสื่อสารทางตรงเรากำลังสื่อสารกันในสนามพลังงานของพระผู้สร้างซึ่งไม่มีพลังงานลบใดๆอยู่ที่นั่นเลย This is our true nature. นี่คือธรรมชาติที่แท้จริงของเรา All negative things, fear of the present and future, lives and bodies growing old and all that stuff is not now, nor has it ever been who we are. ภาวะความลบทั้งหลายความกลัวต่างๆอนาคตปัจจุบันหรือร่างกายต่างๆนะคะมันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเราเลย We have always been the Atma before the worlds of time and space were even built. เราเป็นอาตมาตัวตนที่แท้จริงตั้งแต่ก่อนที่จะมีการสร้างโลกที่ lower worlds
What's the hardest thing for people on earth to do is to accept responsibility for having created what we call the failed experiment of good and evil. สิ่งที่ยากที่สุดของคุณก็คือการยอมรับถึงความผิดพลาดในสิ่งที่ร่วมสร้างกันมาที่มีแต่ความผิดพลาด It's a failed experiment because it does not work effectively to motivate people to return to the source from where they came. เพราะการสร้างสรรค์ที่ผิดพลาดไม่สามารถที่จะพาพวกเรากลับไปสู่ต้นกำเนิดจากที่เราจากมาได้ It was meant to motivate people with spiritual logic to want to go back home and deliver what they've learned to help change things for the better. แต่การสร้างสรรค์นี้ควรจะช่วยให้คนได้มีความต้องการที่จะนำประสบการณ์นั้นกลับไปยังโลกข้างบน I'm going to send out these tones, and Terrellian and other master teachers, including Satnam, are doing this with me out in space when I begin this process. This creates a doorway between the physical universe and what exists above the void. ก็จะเริ่มส่งคิวกับทรเลียนและซัดนามเป็นการสร้างดอร์เวย์เพื่อเชื่อมต่อระหว่างโลกทางกายภาพและโลกที่เหนือดินแดนของความว่างขึ้นไป Shantiel and Tonaltiel, you've been introduced to, most of you, are extraterrestrial human couple, hundreds of years old, older than people on Earth, but they look to be about 36. Dantiam and Lamtam is another couple. Shantiel and Tonaltiel are standing beside me. Dantiam and Lamtam are standing beside Pari. Sometimes they switch things around. Doesn't bother them. ชอนชิวโทโนทิวดอนเทียมแลนเทียมเป็นคู่สามีภรรยาที่มาจากดาวอื่นมีอายุประมาณหลายร้อยปีนะคะ ทั้งคู่ตอนนี้ยืนอยู่หลังแพรรี่และสกอตบางครั้งพวกเขาก็สลับกันยืนไม่มีปัญหากับพวกเขาที่จะทำแบบนั้น They have been described in many videos what they look like. To help you, I'm going to describe them again. พวกเขาก็ได้บรรยายให้ฟังแล้วบรรยายให้ฟังในหลายๆเจอร์นี่แล้วนะคะว่าลักษณะเป็นอย่างไรวันนี้จะบรรยายให้ฟังอีกครั้ง When I do that, you'll be able to see, using your daydreaming, this is just your ability to see things like you do on Earth when you want to go to the store. You just look in this way. เมื่อสกอตอธิบายหรือบรรยายให้เราฟังเหมือนกับเวลาที่เราใช้จินตนาการเวลาที่เราอยู่ทางโลกนะคะทำให้เราเห็นภาพ And when you see them, you're going to be able to see the man and woman that's been assigned to you.
They're associates, just as experienced, just as masterful. ขณะที่บรรยายนะคะทุกคนเราจะได้เห็นภาพของชอนชิลโทนูชิลดอนเทียมรามเทียมขนาดเดียวกันเราก็จะเห็นคู่ที่ยืนประกบข้างๆเราพวกเขาทำงานร่วมกัน Some of them are of the same extraterrestrial human race, so they'll look similar. Others have different variations in human characteristics. สำหรับบางคนก็คือเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกับของชอนชิลโทนูชิลนะคะหรือบางคู่อาจจะมีลักษณะที่เป็นฮิวแมนแต่ลักษณะแตกต่างกันไป These two, Shantial and Tonaltial, Dantium and Lamtiam, are about 35 to 38 years old in appearance. ชอนชิลโทนูชิลดอนเทียมแรมเทียมอายุประมาณดูเหมือน35ถึง38 ปี Shantial would compared to an Earth person be 368 Earth years old. ชอนชิลอายุทางโลกประมาณ368 ปี Tonaltial would be about 256 Earth years old. โทนูชิลอายุทางโลก256 ปี They have four-stranded DNA human bodies, not two, พวกเขามี DNA 4 สายไม่ใช่2 สาย because they evolved on planetary systems that revolve around binary and trinary stars. ว่าพวกเขาเติบโตขึ้นมาบนโลกที่มีระบบดวงอาทิตย์2 หรือ 3 ดวง That means there are two suns or three suns that planets revolve around. นั่นหมายความว่าพวกเขาอยู่ในดวงดาวที่มีดวงอาทิตย์ระบบ2 ดวงหรือ 3 ดวงที่มีโลกโคจรรอบๆดวงอาทิตย์นี้ Usually the largest sun is in the center, then a slightly smaller sun circling it, and then one further out circling those two. The planets revolve around them. จะมีดวงอาทิตย์ดวงใหญ่อยู่ตรงกลางแล้วก็ดวงเล็กกว่าหมุนรอบอีกดวงหนึ่งแล้วก็จะมีดวงเล็กกว่าอยู่หมุนรอบอีกครั้งหนึ่งและมีดวงดาวที่หมุนรอบดวงอาทิตย์นี้ Most of the planets in the Milky Way galaxy, as scientists on Earth today know, are binary or trinary, not one sun like ours. วันนี้นักวิทยาศาสตร์ของบนโลกเราได้รู้แล้วว่าระบบดวงอาทิตย์ในกาแล็กซีของเราจะเป็นระบบ2 ดวงหรือ 3 ดวงไม่ใช่มีเฉพาะ1 ดวงเหมือนของโลกเรา The nearest sun to our sun Sol and our solar system is a binary star system, two. ระบบดวงอาทิตย์2 ดวงเป็นระบบที่อยู่ใกล้ของดาวโลกเรามากที่สุด Chantal has long blonde hair and robin's egg blue eyes, slightly larger than Earth human. ชอนเทียผมบลอนด์ยาวตาสีน้ำเงินโตกว่าคนบนโลก Tonaltial has long brunette hair and emerald green eyes, slightly larger than an Earth human. ส่วนโนชิลผมบอกเป็นสีบลูเน็ตหรือออกเป็นสีแดงแล้วก็ดวงตาเป็นสีเขียวมรกต Dantium and Lamtiam are also about 35 to 38 years old in appearance. ดอนเทียมแรมเทียมอายุประมาณ35ถึง30 ปีเช่นกัน He has golden colored eyes, not brown, and she has ruby red eyes that are slightly larger than an Earth human. She has yellow red hair. ดอนเทียมดวงตาสีทองส่วนแรมเทียมดวงตาเป็นสีแดงทับทิมผมเป็นสีแดงเหลืองนะคะพวกเขาดวงตากลมโตกว่าคนบนโลก They are very experienced, well-trained technicians among other beneficial disciplines that remove what are called secondary implants. So the real person, the Atma, can begin to gain mastery over what is called the primary implant. พวกเขาได้รับการฝึกมาอย่างดีได้รับการฝึกทางด้านเทคนิชเชียนมาทางด้านเทคนิคมาอย่างดีนะคะเพื่อช่วยคน remove ตัว secondary implant เพื่อเตรียมตัวให้ไปเผชิญหน้ากับ primary implant A different couple from the Galactic Alliance, also considered to be master teachers in their own right, are accompanying each one of you. This is something that's changing. These people are prepared to start to work with the populace of Earth. และคู่อื่นๆที่ยืนประกบพวกเราแต่ละคนทั้งหมดก็เป็นมาสเตอร์นะคะพวกเขาก็ได้รับการฝึกมาเพราะพวกเขาเองก็มีการเปลี่ยนแปลงเพื่อเตรียมตัวมาช่วยประชาชนบนโลก And of course, they know people on Earth remember nothing, or practically nothing, that happened before they were born there. แน่นอนว่าพวกเขารู้ดีว่าคนบนโลกจำอะไรไม่ได้เลยตั้งแต่ก่อนที่จะมาเกิดบนโลกนี้ Their focus in working with you is to do one thing, to keep primary and secondary implants turned off so you can go on the journey and gain experience. ขณะนี้นะคะพวกเขาทำอยู่สิ่งเดียวก็คือปิดตัว primary implant และ secondary implant เพื่อให้พวกเราได้รับประสบการณ์สูงสุดจากการออก If- journey For those of you who have had secondary implants removed, you don't have to be concerned about them.
The primary implant takes place a little later when you have developed the courage and the confidence to co-create going in looking at how you were actually killed and put in a body on this planet. สำหรับคนที่ได้รับการ remove secondary implant ออกแล้วก็ไม่มีอะไรต้องกังวลนะคะ ส่วนตัว primary implant เราจะได้รับการเตรียมตัวเพื่อให้พร้อมในการที่จะไปเผชิญหน้ากับตัว primary implant ว่าเราถูกฆ่าตายอย่างไร Before we go on this journey, understand, nobody volunteered to come here with no memory. ก่อนที่เราจะออกเดินนี้ขอให้เราทุกคนเข้าใจนะคะว่าไม่มีใครที่มาเกิดมี free will มาเกิดบนโลกนี้โดยสูญเสียความทรงจำทั้งหมด There wasn't some supreme being on a throne somewhere in heaven that dictated that we come here with no memory either. ไม่มีพระเจ้าที่นั่งบนบัลลังก์ที่ไหนนะคะที่จะสั่งการให้ทุกคนมาเกิดบนโลกนี้โดยที่ไม่มีความทรงจำอะไรอยู่ People go there and tell themselves that because subconsciously they're too terrorized to remember what they once knew. การที่คนเราคิดหรือเชื่อไปแบบนั้นเพราะความกลัวนะคะทำให้เราคิดและเชื่อไปแบบนั้น There is only one thing any of us need to give up ever in any life on any plane of existence, and that's the artificially created emotion we call fear. มีสิ่งหนึ่งนะคะที่พวกเราทุกคนในทุกโลกในทุกมิติเราจะต้องทิ้งออกไปให้ได้นั่นคืออารมณ์ความรู้สึกที่เป็นสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมาก็คือความกลัว It is not a real human emotion of the Atma. ไม่ใช่เป็นอารมณ์ความรู้สึกที่แท้จริงของแอตมา It's artificial and implanted in people without their awareness. เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ถูกฝังเอาไว้โดยที่เราไม่รู้ And it is the one thing that must be neutralized. และสิ่งนี้จะต้องทำให้หยุด These journeys are conducted for this purpose. เนี่ยเจอร์นี่ครั้งนี้นะคะเราสร้างขึ้นมาก็เพื่อจุดประสงค์นี้ I do not remove implants myself. I have a body on earth. That's done by beings who have never been born on this planet. สกอตไม่ได้เป็นคนที่ remove implant นะคะเพราะสกอตเองก็มีร่างกายบนโลกนี้แต่ถูกทำ โดย being ต่างตะกุดนอกโลก And that is done by the couple that's assigned to you. และก็ถูกทำโดยคู่ที่ยืนข้างๆพวกเราแต่ละคน When you see yourself hovering near the ceiling where you live, you realize you are hovering there as a spherical being looking down on your body. It's just daydreaming, like when you imagine going to the store. You don't have a problem with that. จินตนาการว่าตอนนี้เราลอยอยู่ที่เพดานห้องนะคะแล้วก็ทั้งคู่สามีภรรยาก็ยืนอยู่ข้างๆเราให้ทำเหมือนกับเราจินตนาการว่าเราจินตนาการเราไปซื้อของที่ร้านค้าเราทำแบบเดียวกันเลย You realize there's a spherical being hovering to the right and left of you. That would be your couple. And they are showing you a body that looks to be about 6 feet tall, 36 years of age, perfectly handsome, perfectly beautiful. และเราก็เห็นที่อยู่เป็นพลังงานทรงกลมที่ลอยอยู่ข้างๆเราและเห็นร่างกายทางพลังงานของพวกเขาทั้งคู่นะคะคู่สามีภรรยาที่ยืนกับเราทั้งสวยทั้งหล่ออายุประมาณ36 ปี Without the influence of fear, you also realize you're showing them a body that looks to be about 36, perfectly handsome, perfectly flawlessly beautiful. และโดยที่เราไม่มีความกลัวใดๆเลยนะคะเราเองก็เห็นร่างกายทางพลังงานของเราอายุประมาณ36 ปีทั้งสวยและหล่อกันทุกคน This body is not made of atoms, it's not DNA, it's pure energy. ร่างกายนี้เป็นร่างกายพลังงานไม่ได้เป็นเป็นอะตอมหรือ DNA It is projected from the white core of the Atma that you see on the front of the Emerald Doorway book. เป็นร่างกายที่ปรากฏออกมาจาก Core Energy นะคะก็คือจากแอตมาที่อยู่บนหน้าปกหนังสือ The Emerald Doorway Then you realize you're suddenly in outer space. These two beings are still standing beside you, and Ambassador Turellian is standing in the center of a circle of beings. ทันใดนั้นพวกเราก็ไปอยู่ในอวกาศนะคะโดยที่คู่สามีภรรยายืนอยู่ข้างๆเราแล้วเราก็เห็น Ambassador Turellian ยืนอยู่เป็นจุดตรงกลาง He's showing you an energy body that looks human that's 18 feet tall. Ambassador Turellian แสดงร่างกายที่เป็นทางพลังงานให้พวกเราเห็นสูงประมาณ18 ฟุต Because when they had bodies that were DNA, they were 12-stranded, not 2. ตอนที่พวกเขามีร่างกายพวกเขามีร่างกายที่มี DNA 12 สายไม่ใช่2 สาย Many of the Galactic Alliance human and humanoid races have 4-stranded DNA, not 2. ส่วนใหญ่แล้วพันธมิตรกาแล็กติก
หรือbeing ลักษณะเป็นคนจะมี DNA 4 สายไม่ใช่ 2 สาย I'm standing to the right side of Ambassador Turellian. Pari's to the left. We have these couples, Shantiel and Tonaltiel, and Dantian and Lamtian, standing beside us. สกอตยืนอยู่ทางด้านขวาของทอร์เรียนแพรรี่อยู่ด้านซ้ายของทอร์เรียนโดยที่มีชอนทิลโทโนทิลดอนเทียมแลมเทียมยืนอยู่ข้างๆพวกเรา These same two couples have removed secondary implants for many of you, some of you at any rate. คู่สามีภรรยาก็ยืนอยู่ข้างๆซ้ายขวาของพวกเราทั้งทุกคนนะคะที่เคยช่วย remove implant ด้วย They're not here to remove implants. They're here to go with us on a journey beyond the void because they teach. They take turns teaching up there now. วันนี้พวกเขาไม่ได้มาช่วยเอา remove implant ออกให้นะคะแต่พวกเขาจะพาเราขึ้นไปยังดินแดนที่เหนือดินแดนความว่างขึ้นไปพวกเขาก็มีการสอนสลับกันทำหน้าที่สอนกันที่นั่น It's very practical, observing the law of economy, you might say, in that they not only help us by keeping things turned off that we don't want turned on, they also go on the journey with us to do something else. ในการที่ทำงานของพวกเขานะคะพวกเขาไม่ได้ช่วยในการปิดแค่ implant เท่านั้นนะคะพวกเขาก็ออก journey กับพวกเราด้วย And I take the time to visually explain to you telepathically what these beings are like and what they look like because they're really here. ก็ใช้เวลาในการบรรยายลักษณะของ being ให้เราได้ฟังนะคะเพราะพวกเขามาอยู่ที่นี่กับพวกเราแล้วจริง Master Ramu is standing in the circle towards the earth, which has its polar ice caps and ocean and land, a barren moon, no atmosphere, orbits the planet without turning on its axis, and the sun in the distance. ๆมาสเตอร์รามูยืนฝั่งเดียวกับโลกนะคะที่มีมหาสมุทรมีทะเลสาบต่างๆแล้วก็เห็นดวงจันทร์ที่ไม่โคจรที่ไม่หมุนรอบตัวเองโคจรรอบโลกแล้วก็เห็นดวงอาทิตย์อยู่ไกลๆ You can see the billions of stars in our galaxy all around us, but it doesn't appear black like you'd see in a Hubble Space Telescope picture you find online. It looks like a white golden light everywhere, to you, to the atom. เราเห็นดวงดาวเป็นพันล้านดวงดาวในกาแล็กซีของเรานะคะและรอบๆข้างของเรามันไม่ได้ดำมืดเหมือนเวลาที่เราเห็นภาพทางอินเทอร์เน็ตเลยแต่เต็มไปด้วยแสงสีขาวทอง That is the omnipresent one power that's behind and supporting everything and everyone. นั่นคือพลังงานของพระผู้สร้างที่ช่วยในการดำรงอยู่ของทุกสรรพสิ่งและของทุกคน It is not made of atomic or nuclear energy. It has no atoms or molecules. It is finer than that. It supports all the little galaxies that float in it. พลังงานของพระผู้สร้างไม่ได้เป็นพลังงานที่มีโมเลกุลอะตอมหรือ DNA ใดๆแต่เป็นพลังงานที่ละเอียดกว่านั้นมากเป็นพลังงานที่ทำให้กาแล็กซีต่างๆลอยอยู่ได้ As an Atma, consider this: you are like a drop of this pure energy, individual, out of an ocean of it. And you float and move and live and have your being and travel in this omnipresent power. แอดมานะคะเราเปรียบเหมือนกับเป็นหยดน้ำหยดหนึ่งของในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาลเราก็ลอยแล้วก็อยู่แล้วก็ทำทุกอย่างในสนามพลังงานของพระผู้สร้างนี้ That same energy has to be utilized in advanced spacecraft in order to have electromagnetic or electrogravitic propulsion. ในการในด้วยพลังงานนี้นะคะยานบินอวกาศต่างๆก็ทำงานร่วมกับพลังงานต้านแรงโน้มถ่วงนะคะ That's the divine spirit people pray to, which isn't quite the right way to communicate with it. พลังงานนี้ที่เราคนบนโลกเรียกว่าเป็นพลังงานของพระเจ้าหรือพระผู้สร้างซึ่งเราคนบนโลกยังไม่รู้วิธีการที่จะทำงานหรือสื่อสารกับพลังงานนี้ And it does not call itself divine spirit. People on earth do that. พระผู้สร้างเองหรือพระเจ้าเองไม่ได้เรียกพลังงานนี้ว่าพลังงานของพระเจ้าแต่คนบนโลกเรียกแบบนี้ It does not request that we worship it. People on earth do that. และพลังงานนี้ไม่ได้ต้องการให้พวกเราเคารพบูชาแต่คนบนโลกเคารพบูชาพลังงานนี้ The source behind all life, where we're going on this journey, does not require or request that we worship it either. พระผู้สร้างไม่เคยร้องขอให้พวกเราเคารพหรือกราบไหว้บูชา The reason for this is simple. When you worship something, you put it on a pedestal so far above you, you can never reach it.
เหตุผลก็คือถ้าเรานำสิ่งที่เรากราบไหว้บูชาไว้บนหิ้งมันจะอยู่ห่างอยู่สูงจากเราไปมากเราจะไม่มีวันเอื้อมถึง The real definition of divine love is respect for all life. คำจำกัดความของพลังงานของพระเจ้าก็คือการเคารพและรักในทุกสรรพสิ่ง To do this, to embrace the greater God that is mostly out in space and up in the other dimensions, the other heavens, we have to come to understand and awaken knowing it. ในการที่จะรับรู้พลังงานของพระเจ้านะคะเราจะต้องมีการตื่นรู้มีประสบการณ์ตรงในการตื่นรู้ We cannot expect to play freely in the multidimensional creation out there unless we respect the life and know the life that is out there. That is required. ทุกคนจะต้องมีการแสดงความรักเคารพในทุกสรรพสิ่งนะคะเพื่อที่จะเดินทางและสร้างสรรค์ทุกๆอย่างได้ในทุกมิติ This could not be done by a human brain and personality in one lifetime, but it can be done by the spherical being you are, by the Atma. การสร้างสรรค์หรือการเข้าใจสิ่งต่างๆเหล่านี้มันทำไม่ได้ในร่างกายที่มีสมองในร่างกายของโลกทางกายภาพแต่แอตมามีความเข้าใจและทำได้ And so Trillian showing an 18-foot tall body the Sayrays once had that were 18 to 25 feet tall. They immortalized them or kind of did away with them over a billion years ago. พอลเลียนมีร่างกายมีความสูง18เผ่าเซเรมีความสูง18ถึง25ฟุตพวกเขามีวิธีการเก็บร่างกายทำร่างกายให้เป็นอมตะเมื่อเป็นพันกว่าล้านปีก่อน Just like you're able to show us your real image of a perfect masculine and feminine human looking form, he shows you the perfect version of what they once had. เหมือนพวกเราเองก็ทำได้เราปรากฏร่างกายทางพลังงานที่สมบูรณ์แบบของเราให้ทุกคนเห็น Ambassador Tolarian ก็ปรากฏร่างกายทางพลังงานให้พวกเราเห็น Like a Greek god, 18 feet tall with long, slightly wavy hair to his shoulders, big blue eyes slightly bigger than a human, pointed ears like an elf, little white gown on down to his bare feet, with his two thumbs up with closed fists, with a brighter golden light around him than what's in the hue of it that surrounds us. Ambassador Tolarian ลักษณะเหมือนเป็นพระเจ้าของกรีกผมเป็นลอนหยากโศกดวงตาสีน้ำเงินหูแหลมเหมือนเอลฟ์นะคะใส่ชุดเป็นชุดคล้ายเป็นชุดคลุมตัวยาวกรอบเท้าเปลือยเปล่ามียกนิ้วโป้งขึ้นมาแล้วก็มีแสงของฮิวล้อมรอบพวกเราเป็นวงรี What they did was dematerialize the genetic structure, the 12-stranded DNA, stored it in a little golden teardrop near the outer white core, the center of the Atma. When he wants to manifest it to show you what he is, he draws from the omnipresent hue around us, manifests it. When he's done, he puts it away. He doesn't have the burden of pushing around a body, feeding it, or taking it to the bathroom. สิ่งที่ซาลาเลียนทำนะคะก็คือว่าเก็บตัวส่วนของ DNA ไว้ในหยดน้ำหยดหนึ่งใกล้ๆกับ Core Energy ของซาลาเลียนเมื่อต้องการที่จะปรากฏร่างกายดึงพลังงานของฮิวออกมาที่หยดน้ำหยดนี้แล้วก็ปรากฏร่างกายทางพลังงานให้เห็นเมื่อใช้งานเสร็จแล้วก็กลับไปที่หยดน้ำเช่นเดิม The importance of this demonstration by him is to show you what our potential is. ความสำคัญก็คือที่ซาลาเลียนแสดงให้เราเห็นเพราะว่าพวกเราเองก็มีความสามารถทำแบบนี้ได้ These beings do not teach on a blackboard in a schoolroom or in computers. Being นี้เขาไม่ได้สอนบนแบล็กบอร์ดในโรงเรียนหรือบนคอมพิวเตอร์ We are telepathically in communication with them. They teach by direct example only. พวกเขาสอนโดยการโชว์ประสบการณ์ตรงให้ดูเท่านั้น The hue flows through them from the higher realms, which we'll get into in a moment. It flows through them through us, and then it rubs off on us and its way through us for the benefit of others. พลังงานของฮิวส่งตรงมายังพวกเขาส่งผ่านโทรเลียนและส่งผ่านมาเพื่อถึงพวกเราทุกคนเพื่อประโยชน์ของเราและทุกคน Master Opelum standing out in this circle of beings out towards space with his pale blue skin, emerald green eyes, jet black hair to his shoulders, and a Galactic Alliance single piece form fitting uniform. มาสเตอร์เบลลัมยืนอยู่อีกฝั่งหนึ่งของจักรวาลในฝั่งของจักรวาลมีผิวเป็นสีฟ้าอ่อนดวงตาเป็นสีเขียวมรกตผมดำคลับใส่ชุดยูนิฟอร์มกาแล็กติก The Atma, the beautiful bright light that he is hovering above this form he's showing us. แอตมาสว่างไสวของโอเปรัมนะคะสว่างไสวอยู่เหนือร่างกายทางพลังงานที่กำลังแสดงให้พวกเราเห็น
It's hovering above Master Ramu in the orbit near Earth, near circles Tyrrellian closer to Earth. แล้วก็แอตมานี้ก็ของมาสเตอร์รามูก็ลอยอยู่เหนือร่างกายที่ยืนอยู่ฝั่งเดียวกับโลก There's a maroon colored robe, kind of a dark brown skin, short cropped black beard and hair, swarthy skin, coal black eyes. He's wearing a maroon robe with a simple rope for a belt, holding this crystal staff of his. มาสเตอร์รามูยืนใส่ชุดเป็นชุดสีออกเป็นเลือดนกนะคะผิวออกเป็นสีน้ำตาลผมหนวดเคราสีดำดวงตาสีดำมีเชือกรัดเป็นเข็มขัดใส่เป็นรองเท้าแซนดลแล้วก็มีคล้ายๆเขาเรียกว่าเป็นไม้เท้านะคะ He's showing you a body that looks to be about 36, but the body he has on Earth in the third higher parallel dimension is actually 500 years old. มาสเตอร์รามูนะคะก็คือปรากฏร่างกายทางพลังงานดูเหมือนอายุประมาณ36ปีแต่ร่างกายของมาสเตอร์รามูที่แท้จริงที่อยู่ที่โลกคู่ขนานที่3อายุ500ปี Master Opelum is showing you a body he has on planet Oceania on the other side of the galaxy in the third higher parallel dimension of the physical universe. It looks to be about 40 years old, perfect, but it's actually over 500,000 years old on that planet, unaged. มาสเตอร์โอมาสเตอร์โอเพลัมปรากฏร่างกายที่แท้จริงอยู่ที่ดาวโอเชียนาโลกคู่ขนานที่3ที่แสดงร่างกายให้เราเห็นอายุประมาณ40ปีแต่อายุจริงแล้วอายุ500,000 ปีโดยที่ดูไม่แก่ Up above Tyrrellian is Etta and Din, hovering with their tails glowing, standing on upright on their hind legs, cute as the dickens, kind of wiggling their fingers at us. เหนืออับัสเหนือทอร์เรียนขึ้นไปนะคะก็คือเป็นเอธาแอนเดนนะคะพวกเขาน่ารักมากเลยนะคะแล้วก็ขยับนิ้วมือให้กับพวกเรา They are master teachers, but they are not human. They are silica based DNA, not carbon like Earth humans. พวกเขาเป็นมาสเตอร์ทีเชอร์นะคะแต่ร่างกายเป็นซิลิกาเบสไม่ใช่คาร์บอนเบสเหมือนคนบนโลก They evolved into this higher form through the assistance of Opelum and scientists on Oceania. พวกเขาวิวัฒน์มาในร่างกายนี้โดยได้รับความช่วยเหลือจากโอเพลัมและก็นักวิทยาศาสตร์บนดาวโอเชียนา They are teachers who teach in the Hugh Expansion Ray Academy, where we're going. และพวกเขาก็สอนอยู่ที่ Hill Expansion Ray Academy ที่พวกเรากำลังจะไป Proper preparation before we go on these journeys is essential to getting the best benefit out of them. เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะคะเพื่อรับประโยชน์สูงสุดในการที่เราจะไปกันที่นั่น Although we will not do this time, these journeys will be an hour long in the future instead of perhaps 1.5 or 2. ในอนาคตนะคะเราอาจจะไม่ต้องมีการเตรียมการนานแบบนี้นะคะเราใช้เวลาจะแค่ประมาณ1ชั่วโมงหรือ1.5 ชั่วโมง And this takes place as more people are ready to adventure and recover who they are, then things get done more efficiently in a shorter period of time. ในการทำงานแบบนี้ถ้าเราทุกคนได้มีความพร้อมมากขึ้นได้เตรียมพร้อมมันมาก่อนแล้วนะคะการทำงานก็จะทำได้เร็วขึ้น The length of this journey is co-created by all of you, depending upon what you need to get the best out of it. เวลาในการที่เราร่วมออกเจอร์นี่กันนะคะก็คือเป็นความต้องการของเราแต่ละคนว่าเราต้องได้รับประโยชน์หรือได้ความประสบการณ์แบบไหนกัน When you look outside the outer circle of this circle of beings, you're all in a circle around Tyrrellian. There's a man and a woman standing beside each one of you, a man and a woman standing beside me and Pari. And you look out there, you can see 12 30-foot in diameter Galactic Alliance scout craft. ถ้าเรามองไปที่ด้านรอบนอกนะคะซึ่งพวกเราแต่ละคนยืนอยู่แล้วมีคู่สามีภรรยายืนประกบเราอยู่แล้วสกอตกับแพรรี่ก็มีคู่ที่ยืนประกบอยู่นะคะมองไปด้านรอบนอกเราจะเห็นยาน12ลำมีความใหญ่ขนาด30ฟุตลอยอยู่ 3 half-sphere pods on the bottom, blue-gray metallic structure. They're glowing with a thin blue anti-gravitic light, and we can see right through the hulls. ยานทั้ง12ลำมีลักษณะทรงกลม3อันอยู่ใต้ฐานของยานตัวยานจะมีแสงสีฟ้าอ่อนคลุมตัวยานเป็นแสงต้านแรงโน้มถ่วงแล้วเราสามารถมองทะลุตัวยาน Where Atma is not made of matter, ships are, and we can see through the hulls because this is something we can do easily.
เราคือแอตมาเราเป็นพลังงานไม่ใช่วัตถุแต่ว่ายานบินต่างๆนั้นเป็นวัตถุเราจึงสามารถจะมองเห็นทะลุตัวยานได้ You see four couples on each ship, all 12, three behind a semicircular control console with faceted, different multicolored crystal controls, and a couple asleep in the back, and in some ships, two couples asleep on a big lounge in the back of the ship. เราจะเห็นคู่สี่คู่บนยานนะคะยืนอยู่บนในบนยานแต่ละยานจะมีคู่สี่คู่ยืนหลังคอนโซลแล้วก็มีปุ่มคริสตัลต่างๆที่ส่องแสงออกมามากมายในบางยานจะมี1คู่นอนหลับอยู่ข้างหลังบางยาน2คู่นอนนั่งหลับอยู่ด้านหลังนะคะไม่ใช่นอนนั่งนะ And you look beside you and you realize that the couple that's standing beside you are the ones that are asleep aboard these 12 craft. แล้วเรามองคู่ที่ยืนประกบเราทั้ง2คนด้านข้างนะคะเราก็รู้เลยว่าเป็นคู่ที่นั่งอยู่หลังนั่งหลับอยู่ตรงหลังยาน They're kind of sitting shoulder to shoulder upright with their heads nodded on each other. And then you realize that the atma hovering above these physical forms they're showing you made of energyทั้งคู่นะคะที่คนที่นั่งอยู่หลังยานก็คือเหมือนกับนั่งไหล่ติดแล้วก็คือนั่งหลังตรงก้มศีรษะลงนะคะแล้วเขาก็จะมีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายที่แท้จริงของพวกเขา they have to be out of their physical bodies, which they've known how to do since before birth and during their lifetimes, in order to go with you on this journey as atmas. และพวกเขาก็ต้องออกมานอกร่างกายนะคะเพื่อไปออกเจอร์นี่กับพวกเราพวกเขารู้วิธีการทำแบบนี้ตั้งแต่พวกเขาเกิด The first place we were going is a planet called Narexulum. This is revealed in the Series Agenda book. ที่แรกที่เราจะไปกันนะคะก็คือเรียกว่า Norexilem เป็นเรื่องที่ปรากฏให้ดูในหนังสือ The Series Agenda There is a series of stars called the Seven Sisters. They're big, blue, young, white, hot stars that you can see with the naked eye from Earth. There are more than seven. ในกลุ่มดาวนี้นะคะเราจะเคยรู้ว่าจะมีกลุ่มดาวทั้งหมด7ดวงแล้วก็มีดวงอาทิตย์ดวงใหญ่สีน้ำเงินสามารถจะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าแต่จริงๆดาวที่ดาวกลุ่มนี้มีมากกว่า7ดวง From Earth, they're called the Pleiades or Pleiades. ชาวโลกเรียกดาวนี้ว่าดาวลูกไก่ They're part of a larger constellation. Behind them, further in the distance, thousands of suns further back, is where some of these people like Shantiel and Tonaltiel and Dantium and Lamtium come from. ในในเดือบ้าเดือด้านหลังกลุ่มดาวนี้นะคะเราก็จะเห็นเป็นดวงอาทิตย์เป็นพันดวงเลยนะคะเป็นที่ที่ดอนเทียมแรมเทียมและกลุ่มคนต่างๆเหล่านี้มาจากที่นั่นกัน When you look up above Eta and Din, further up, you're going to see Satnam standing in space with his little white tunic dress from his waist to above his bare ankles. He's got two gold bracelets on his upper arms, bronze skinned, bald head, golden eyes, not yellow, about 36. He's just standing there, smiling down at us. เหนือเอท่าเดินขึ้นไปเราจะเห็นซัดนามนะคะยืนอยู่ก็คือเป็นมีกำไลสีทองอยู่ที่แขนทั้งสองข้างต้นแขนทั้งสองข้างนุ่งเหมือนเป็นกระโปรงนะคะจากสะโพกลงมาถึงกรอมข้อเท้าดวงตาเป็นสีทองศีรษะล้านยืนสังเกตการณ์พวกเราอยู่ Up above him is an hourglass shaped golden white whirling light turning clockwise. It's an opening, a tunnel that leads far up into a pale blue, looks like an infinite atmosphere. เหนือซัดน้ำขึ้นไปเราจะเห็นเป็น vortex นะคะเป็นรูปนาฬิกาทรายซึ่งปลายเปิดอยู่ไกลมากเลยด้านบนที่ปลายนั้นนะคะเป็นปลายอุโมงค์เป็นสีฟ้ากว้างใหญ่ Satnam is a being, means first name, first sound, first personification you'll see in a human-like form, but what he's showing you is not a human body. ซัดนามเป็นชื่อแรกเสียงแรกนะคะในการที่มีการสร้างสรรค์กันขึ้นมาลักษณะเหมือนเป็นคนแต่ซัดนามไม่มีร่างกาย The big sphere of the Atma is hovering above this form he's showing you. That's him. ทรงกลมหรือแอตมาขนาดใหญ่ของซัดนามนะคะแสดงที่มีร่างกายปรากฏออกมานั่นคือซัดนาม You can see a pale, transparent, golden white light coming down through this vortex, passes through him, goes down through Torelli and out his hands. He's creating a larger oval sphere of this higher golden hue
It's brighter than the hue out in space that surrounds us. เราจะเห็นแสงพาสเทลสีขาวทองส่องผ่านซัดนาวลงมายังทอร์เรียนนะคะผ่านมาอย่างนิ้วโป้งแล้วก็มาคลุมพวกเราเป็นแสงขนาดแสงสีขาวขนาดใหญ่วงรีที่สว่างกว่าแสงฮิวรอบนอก The sound in space sounds like soft rumbling thunder without lightning. เสียงรอบๆของพวกเราได้ยินเสียงเหมือนเสียงฟ้าร้อง It is the sound the physical universe makes. It is the primordial hue. เป็นเสียงในการสร้างโลกทางกายภาพนะคะก็เป็นเสียงฮิวเสียงแรกในการสร้างโลกกายภาพ The sound that's coming from the oval sphere of brighter hue that surrounds us, it sounds like a higher, faster rumbling than the one in the physical universe we're used to. และเสียงฮิวที่อยู่รอบนอกของพวกเราก็เป็นเสียงฟ้าร้องนะคะเป็นเสียงที่ดังกว่า When you look up above Satnam, which we're all doing now surrounding Turelian, you can hear a sound of a single flute. It sounds like a flute, but it's much more pure. It's coming from very much on the other side of that doorway, that vortex opening. เราจะได้ยินเสียงฟลุตนะคะซึ่งเป็นเสียงที่มีพลังงานที่สูงกว่านะคะส่งผ่านมายัง vortex. So what we're doing first is we're going to go up through that vortex. We're going to go into the void. We're going to go beyond the void to Satnam's realm, and he is our guide. สิ่งแรกที่เราจะทำกันนะคะก็คือเราจะไปขึ้นตาม vortex นี้เหนือดินแดนของความว่างไปยังดินแดนของซัดนามแต่มีซัดนามเป็นไกด์ And then you realize that, like planets circling a sun, all of us around Turelian are moving up in this oval golden white sphere, right up into that vortex. Satnam's receding far up inside it ahead of us, and we find ourselves speeding up through the opening. And we look out the sides, you can see this blue, gold, green light like water flowing around the outside of this golden white light. But it is not water. พวกเราทุกคนยืนอยู่เป็นวงล้อมทอร์เรียนเหมือนดวงดาวที่อยู่ล้อมรอบดวงอาทิตย์เราเดินทางลอยกันไปด้วยความเร็วสูงเข้าไปใน vortex นี้ที่เห็นเบื้องบนข้างบนสูงเป็นสีฟ้าว่างเปล่าขณะที่พวกเราเดินทางรอบๆข้าง vortex เราจะเห็นเป็นสีเขียวน้ำเงินเป็นเหมือนกับน้ำนะคะแต่เป็นพลังงาน As a group of beings around Turelian, we look out the sides of this narrowing area and we can see levels upon levels upon levels of galaxies, each at a higher molecular time rate. We're bypassing them. ในขณะที่เราเข้าไปใน vortex อยู่รอบๆทอร์เรียนนี้นะคะเราจะเห็นกาแล็กซีเขาเรียกทับซ้อนกันก็คือด้วยความถี่ที่แตกต่างกันหลายๆระดับ And suddenly we're on the other side of this vortex looking down, and it dwindles to a point of blue light and vanishes. And we look around us now. We're a group of beings around Turelian following Satnam way in the distance. And everything around us is a pale blue luminous light. No solid objects of any kind that you can detect. วันนี้นะคะเรามาลอยกันอยู่ในดินแดนของความว่างที่เป็นสีฟ้าแล้ว vortex ที่อยู่ด้านล่างก็หายไปแล้วรอบๆของพวกเราเนี่ยก็คือเป็นดินแดนสีฟ้าอันกว้างใหญ่ไพศาลไม่มีสิ่งอื่นใดๆเลย The pure golden white light of the source energy is behind this blue light. You can see it. What we're doing is moving through a pure form of the hue that some groups on Earth call the void. เราจะเห็นเป็นแสงสีขาวทองพลังงานของฮิวที่อยู่ซัพพอร์ตพลังงานแสงสีฟ้าที่พวกเรายืนอยู่ในขณะนี้นะคะที่เราเรียกดินแดนแห่งนี้ว่าดินแดนของความว่างหรือ void They call it a void because they don't seem to see anything in it except this pale blue luminous light. ที่เราเรียกว่าดินแดนของความว่างหรือ void เพราะเราไม่เห็นสิ่งอื่นใดๆเลยนอกจากเป็นแสงสีฟ้าอ่อนๆที่อยู่กระจายไปทุกที่ As I've mentioned before, there is a race of beings that live in this void, but most people traveling up here to Satnam's realm back and forth never meet them. อย่างที่สกอตเคยบอกให้ฟังนะคะว่าที่นี่ก็มี being อยู่นะคะแต่ว่าพวกเรามองไม่เห็นเขาเวลาที่เราเดินทางผ่านจาก void ดินแดนของซัดนามเราไม่เห็นพวกเขา These beings work with the silent mentors, the mechanics of creation, to maintain this void as a barrier between the lower worlds of time and space and the upper realities where we come from. being ต่างๆที่อยู่ที่ void นี้ทำงานร่วมกับ silent mentors นะคะเพื่อเป็นการทำงานส่องพลังงานโลกขั้นกลางระหว่างโลกที่ upper worlds กับ lower worlds
The sound here sounds like millions of men and women's voices with perfect vocal cords singing the hue on multidimensional levels. And as you hear it, it dwindles down and becomes a whole round, vibrant tone of the hue. เสียงรอบๆเราจะได้ยินเสียงเป็นหญิงชายเป็นล้านๆคนส่งเสียงประสานกันนะคะเป็นเสียงฮิวซึ่งเมื่อส่งประสานกันแล้วเสียงจะมารวมกันเหมือนเป็นเสียงกลมๆเสียงหนึ่งก็คือเสียงฮิว We have to get permission from Satnam to cross the void to go into the first higher heaven above the void, which is his realm. เราจะต้องได้รับอนุญาตจากสัตนามนะคะซึ่งเราจะเรียกว่าไปดินแดนของสวรรค์ที่อยู่เหนือดินแดนของความว่าง Obviously, we have been given that permission because he's guiding us through the void. และพวกเราก็ได้รับอนุญาตนั้นนะคะเพราะสัตนามเป็นคนพาพวกเราเหนือความมายังดินแดนเหนือความว่างขึ้นมา In the distance, you can see Satnam almost disappear. And then you see what appears to be a white luminous beach appear far below his feet. It extends as far to the left and right as you can see. Way out in the distance, it starts to curve inward, implying that this is some kind of huge circular landmass. เราจะเห็นสัตนามนะคะนำเราขึ้นไปไกลๆเหมือนกับจะหายไปเลยแล้วมาปรากฏอีกทีหนึ่งก็จะเห็นดินแดนขนาดใหญ่ชายหาดสีขาวขนาดใหญ่มหาศาลนะคะกว่าที่เราจะเห็นแล้วเห็นเป็นล้อมเป็นวงกลมล้อมรอบขนาดใหญ่ลอยอยู่ And then you see him levitate down and place his bare feet into this glowing sand that looks like radiant, small, round, polished diamonds. แล้วพวกเราค่อยๆลอยต่ำลงมานะคะโดยเท้าของเราค่อยๆไปเหยียบทรายที่เป็นสว่างเม็ดเล็กๆกลมๆเหมือนกับเม็ดเพชรนะคะมีแสงสว่างส่องออกมา And all of us move around from Turelian and land on the beach in a long line. It's a slightly curved beach. There's a huge jungle of transparent trees behind us. Turelian stops. It looks like he's offshore up to his knees in water in that pale blue light, but it's not water. พวกเราค่อยๆลอยออกมาจากห่างทอร์เรียนนะคะมาค่อยๆยืนบนทรายเนี่ยเป็นแถวนะคะส่วนทอร์เรียนค่อยๆลอยแล้วก็ไปอยู่ในน้ำซึ่งดูเหมือนน้ำแต่จริงแล้วคือพลังงานด้านหลังพวกเราก็เป็นต้นไม้ที่เป็นคริสตัล Obviously, these little diamond shaped crystals that make up this sand here carry a charge of the hue from the higher realities. So, Satnam reaches down with his hand, lifts him up in his palm. We do the same. And those little diamond things that are glowing go into the palm of this energy hand, you, up through the top of your head and into the white core of the Atma that you are. And it goes out and turns on some of the teardrops in each of the layers. เม็ดทรายกลมๆแสงสว่างที่เป็นเหมือนเม็ดเพชรนี้นะคะได้รับการชาร์จพลังงานจากคิวดังนั้นสัตนามเนี่ยเขาเอามือนะกอบทรายขึ้นมานะคะแล้วพวกเราก็ทำตามแล้วพอกอบทรายขึ้นมาพลังงานของแสงสว่างที่ออกจากคิวนี้ก็คือผ่านมือทางกายมือทางร่างกายทางพลังงานของเราขึ้นไปเหนือศีรษะแล้วขึ้นไปที่แอตมาแกนกลางของเราแล้วค่อยๆเปิดหยดน้ำความสามารถของเราบางส่วนให้สว่างขึ้น These jungle trees that are very tall, some of them look like fruit trees or palm trees, but they're transparent. You can see golden white light moving up the trunks of the trees. Birds with long, split V-shaped tails about a foot long that look like a blue jay hover up out of the trees and approach us. ต้นไม้ที่เราเห็นเหมือนเป็นต้นคริสตัลนะคะดูเป็นต้นปาล์มบ้างหรือต้นผลไม้บ้างตามลำต้นของพวกเขาเราจะเห็นเป็นแสงสีขาวทองส่องผ่านลำต้นแล้วเราก็จะเห็นเป็นนกนะคะที่หางเป็นรูปตัว V เป็นรูปตัว V ยาวประมาณ1 ฟุตนะคะกำลังบินมาหาเรา They line themselves up in 24 rows in front of all of us, about eye level, big bulbous blue eyes, twin sets of bird wings, one above the other, like a dragonfly. But these are birds. They have rainbow colored feathers. And there is an Atma hovering above each one of them. พวกเขานะคะบินเหมือนตั้งแถวเป็น2 แถวแล้วเหมือนกับ12 ตัวประมาณอย่างนั้นแล้วปีกของพวกเขาเนี่ยลำตัวของพวกเขาเหมือนเป็นคนเนี่ยเป็นสีรุ้งนะคะแล้วก็ปีกเป็น2 ชั้นแล้วดวงตากลมโตแล้วก็บินมาหาพวกเรามายืนข้างหน้าพวกเรา Obviously, as they begin to sing, they have vocal cords here. They're telepathic. They can speak with you. They welcome you to the land of the Atma, Satnam's realm.
And then they start to sing the hue of these perfect vocal cords on multiple levels. It's just beautiful. พวกเขามีเส้นเสียงซึ่งสามารถจะคุยกับพวกเราได้นะคะพวกเขาแสดงความยินดีต้อนรับพวกเรามาอย่างดินแดนของซัดนามแล้วพวกเขาก็ส่งเสียงฮิวออกมาร้องอย่างไพเราะ Satnam moves, levitates really, the atmos hovering above him, picks his body form up, flies over the top of the jungle trees, and all of us are moving around Torelli in a circle of beings. We see a long snow covered mountain range, horizontal, it's kind of a, not horizontal, diagonal. And along the base of it are these crystalline buildings along the base, which is where Satnam's particular buildings are. And down below us, there's a fountain. เราลอยขึ้นมาเหนือแบบพอลาเรียนนะคะแล้วเราก็ไปเขาเรียกว่าเป็นรอยล้อมพอลาเรียนเหมือนเดิมนะคะเราลอยขึ้นมาเหนือตรงชายป่าที่เป็นต้นไม้คริสตัลมองเข้าไปไกลๆเราจะเห็นเป็นแนวเขาและมีหิมะตรงตีนเขาเราจะเห็นเหมือนเป็นวังเป็นที่ซัดน้ำอยู่แล้วด้านล่างลงมาก็คือเป็นที่ที่มีน้ำพุ 15-foot wide with scalloped white alabaster stone like edges, with a kind of a square disc in the middle of it, and there's a statue of Satnam standing upright in it. ที่น้ำพุนี้นะคะก็คือมีขนาดประมาณ15ฟุตลักษณะของกระถางน้ำพุเป็นเหมือนลูกของเปลือกหอยนะคะแล้วก็จะมีรูปปั้นของสัตว์น้ำยืนอยู่ข้างๆ There's a white shaft of golden light coming from the higher realities down into the statue, which is a device. It comes through the open palms of his hands that are facing forward, held at his side, fills this bowl. It drops around the outside of it in a curtain of luminous white golden light and disappears in the ground. มีแสงที่ส่องผ่านรูปปั้นของสัตว์น้ำนะคะแล้วผ่านมายังฝ่ามือที่เปิดแล้วก็ส่งเป็นแสงส่งผ่านเหมือนกับเป็นน้ำไปยังน้ำพุแล้วน้ำพุนี้ก็ไหลตกออกมาเหมือนเป็นม่านแล้วก็หายไปกับพื้น There's a flat white marble seat that circles it, and it has 12 intricately carved scrolled legs that hold it up. จะมีเก้าอี้ที่จะเหมือนเป็นเก้าอี้หินสีขาว12ตัวอยู่รอบๆน้ำพุนี้นะคะแล้วด้านหลังมันจะเป็นเหมือนกับเป็นรูปของน้ำที่ไหลตกไปอยู่ข้างหลังอะค่ะ Now we're going to move as a group following Satnam away from this mountain. We're going over towards the crystalline palatial estates near the bottom. And we're going up, and then we land on the ground, and we're walking up these golden quartz clear glowing steps. They go up between big pillars. เรากำลังลอยไปที่เป็นเราเรียกว่าเป็นวังของซัดน้ำนะคะซึ่งมันมีเป็นบันไดสีทองที่เป็นควอร์ตซ์สีทองหลายๆขั้นโดยที่มีเสาสูงอยู่ระหว่างเสาสูง And the pillars are like a blue gold lace stone, like lapis lazuli on earth, and they're glowing. We're moving up into a golden foot thick quartz floor and stepping into the interior of this building. เสาเนี่ยนะคะก็เป็นสร้างเหมือนเป็นหินสีน้ำเงินเขาเรียกลาปิสลาซูรีเนี่ยนะคะแล้วก็เป็นขอบทองแล้วเราก็ขึ้นบันไดขึ้นไปแล้วเราก็ไปเป็นพื้นที่เป็นสีทองเข้าไปในตัวอาคาร There's kind of like a throne chair up on a pedestal up these steps. Satnam doesn't sit in that. It's more of a channel of the energy from the higher reality. We're going to move around it and go out through a triangular opening that goes out into a botanical garden on the other side. พอเราขึ้นไปข้างบนเราจะเห็นเป็นเก้าอี้เหมือนเก้าอี้ของราชาตัวใหญ่ๆนั่งอยู่นะคะซึ่งซัดน้ำไม่ได้นั่งที่นั่นแต่เป็นที่ที่ให้พลังงานส่องตรงไปอย่างที่นี่แต่เราจะไปกันที่ประตูที่เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะเพื่อไปยังดินแดนที่เป็นเหมือนกับเป็นแนวป่าแนวต้นไม้ And we're going to surround an even large and white alabaster fountain. There's no statue of Satnam in this one. It's just a shaft of white golden light that looks like water flowing over the sides, disappearing in the ground. เราก็จะไปเจอน้ำพุอีกอันหนึ่งแต่ที่นี่จะไม่มีรูปปั้นของซัดน้ำนะคะเราก็จะเห็นมีแสงเนี่ยส่งไปยังน้ำพุนี้แล้วก็น้ำก็ตกลงมายังพื้น You can see huge fields off in the distance in every direction, and there are different types of animals represented on Earth and other planets, with atmos hovering above them. This is where people experiment to see what it's like to be a giraffe or to be a dolphin or a whale, and the atmos switch bodies. This is how people learn to respect all life.
ในในทุ่งตรงนี้นะคะเราจะเห็นเป็นดินแดนเป็นทุ่งเขาเรียกว่าเป็นดินแดนขนาดใหญ่มากนะคะมีลักษณะของสัตว์ต่างๆมากมายเราจะเห็นเป็นยีราฟเป็นโลมาหรือว่าเป็นปลาวาฬนะคะแล้วก็มี Asthma มาดันคือเป็นการทดลองการมีประสบการณ์ในร่างกายต่างๆซึ่งสามารถจะเขาเรียกสลับกันเพื่อมีประสบการณ์ได้ You can see my cat, Starlight, with his glowing tail like a dren, hovering by the fountain, smiling at you. Etta and Dinner hovering above him. This is where he lives now. เราจะเห็นแมวของสกอตนะคะ Starlight นะคะก็คือหางเนี่ยก็คือเป็นสว่างแล้วอะนะคะลอยอยู่ตรงน้ำพุและ Etta and Den ก็ลอยอยู่เหนือ ลอยอยู่เหนือ Starlight ตอนนี้ต้องเขาอยู่กันที่นี่ Remember, you see the spherical atma they are above the perfect form they're showing you, just like the one above the body that looks perfect you're showing them. อย่าลืมนะคะพวกเขาก็มีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงานที่พวกเขาแสดงให้เราดูเหมือนกับที่เรามีแอตมาลอยอยู่เหนือทางร่างกายทางพลังงานที่พวกเราให้พวกเขาเห็นร่างกายเราเช่นกัน Satnam is moving up into the beam of light above the fountain. Then he steps aside and waves his right hand and asks us to go up it. So Terrellian goes up first and then we all follow him. We're moving up through another channel to a dimension that was built between the top of the fifth realm, Satnam's realm, and the sixth realm. We are going to the Hue Expansion Ray Academy. ซัดน้ำนะคะยกมือขวาเหมือนส่งเราที่นี่นะคะโดยทอร์เรียนเข้าไปในลำแสงไปก่อนแล้วพวกเราก็ตามทอร์เรียนขึ้นไปเรากำลังไปยังดินแดนที่อยู่เหนือดินแดนจุดด้านบนของซัดน้ำแต่อยู่ดินแดนระหว่างที่มิติที่5ที่6ก็คือ Hue Expansion Ray Academy Here you all know that you have not been able to bring any negative nature with you. It doesn't even fit into the bottom of the void, and it most certainly doesn't come here. ที่นี่เรารู้กันอยู่แล้วนะคะเรามาที่นี่ได้เราไม่สามารถนำพลังงานลบใดๆอยู่ได้เลยเราต้องทิ้งไว้อยู่ที่ด้านหลังด้านล่างของดินแดนของความว่าง That's all been left turned off by these grace of these couples back with your sleeping body on earth. Here, you are free of that. ตอนนี้นะคะคู่สามีภรรยาที่ประกบเรานะคะเขาปิดไอ้ความกลัวความลบต่างๆไว้ให้เราอยู่กับร่างกายตอนนี้นะคะอยู่ที่โลกของเราตอนนี้เราอยู่กันที่ upper world โดยที่ไม่มีความกลัวใดๆ You can see the top of this shaft of white golden light that makes this flow of water-like substance in the fountain opens up into another higher, much brighter cobalt blue atmosphere. เราจะเห็นว่าแสงที่ส่องขึ้นจากน้ำพุขึ้นไปนะคะพาเราไปยังที่อีกที่หนึ่งซึ่งเป็นพลังงานที่สูงกว่า When we come out the other side, we're looking down at this vortex and you can see the fountain on the other side of this crystalline building towards the snow-capped mountain range and it disappears. อันนี้เราขึ้นไปอยู่ที่เราไปที่ดินแดนของที่ Hill Expansion Ray Academy นะคะเรามองกลับลงมาตัวน้ำพุที่เราอยู่ที่วังของซัดนามนะคะตอนนี้หายไปแล้ว We will not be returning through that same vortex, so we do not need it anymore. เราไม่ได้กลับไปทาง vortex เดิมนะคะเราจึงไม่จำเป็นต้องใช้ vortex นี้ When you look around you now, there's nothing but this vast, deep cobalt blue atmosphere, the radiant white golden light, and the sound of this high note of a flute all around us. พอเรามาอยู่กันที่นี่นะคะดินแดนเราจะเห็นเป็นบรรยากาศเป็นสีน้ำเงินโคบอลต์สีน้ำเงินเข้มอะนะคะประมาณอย่างนั้นแล้วเราก็จะได้ยินเสียงที่เป็นเหมือนฟลุตนะคะก็คือเสียงก็คือเป็นพลังงานที่สูงขึ้นไปอีก Something I've heard all my life on this earth comes from here. It's the sound of a melodic tone, and I'm going to sing it for you because it brings higher energy down to the lower worlds. Sounds like this. Hue. เสียงที่สกอตทำให้ฟังนะคะเป็นเสียงที่สกอตได้ยินมาทั้งชีวิตคือเป็นเสียงที่มาจากดินแดนที่นี่ It's a melody that is very important because when you hum it, you play this recording back, it'll bring you right here. เสียงที่สกอตทำให้ฟังนะคะก็คือเป็นคีย์โน้ตที่สำคัญนะคะเพราะถ้าเกิดเรากลับไปฟังอีกครั้งหนึ่งเสียงนี้ก็จะพาเรากลับมาที่นี่อีก
You see this cobalt blue light surrounding a huge circular floating landmass in the distance in the center of it. เราจะเห็นแสงโคบอลต์กับแสงเป็นสีน้ำเงินนะคะที่อยู่ล้อมรอบดินแดนกลมขนาดใหญ่ We are moving swiftly towards it. And suddenly Turellian stops and steps down into this ocean water, looks like water, crashing in a continuous rolling wave, clear around the outside circumference of this landmass. แล้วเราก็ตามทอร์เรียนไปนะคะเรามายังชายหาดของดินแดนแห่งนี้ซึ่งทอร์เรียนเองก็ไปยืนอยู่ในน้ำนะคะซึ่งมันมีเหมือนเป็นคลื่นนะคะแต่ทุกอย่างก็คือเป็นพลังงาน We have been given permission to travel up through this vortex from Satnam's realm into the Hue Expansionary Academy. That's where we are. เราก็ได้รับอนุญาตจากซัดนามให้มาอย่างที่ดินแดนของ Hue Expansionary Academy กันตอนนี้ When you look down, you look at your feet, bare feet wiggling in this much brighter, luminous diamond-like white glowing sand. เรามองที่เท้าของเรานะคะเราก็ยืนเอาเท้าของเราอยู่ในทรายซึ่งทรายนี้ก็เป็นแสงสว่างที่ส่องสว่างพลังงานสูงขึ้นไปอีก The first thing you want to do is allow some of these charged particles, if you want to call them that, pick them up with your hand. You're standing on the beach, the atmos hovering above you, and then you let it go into your hand, goes up through this energy form that looks human, up through the top of your head, and into the white core of the atma you are, and it goes out and turns on some more of those teardrops out in those different layers. อนุญาตให้ตัวเองนะคะไปเอามือกอบทรายที่อยู่ที่นี่นะคะแล้วค่อยนำพลังงานของทรายที่มีพลังงานที่สูงขึ้นไปอีกผ่านมายังฝ่ามือของเราของร่างกายทางพลังงานของเราขึ้นไปยังศีรษะแล้วขึ้นไปอย่างที่แอตมาตัวตนของเราแล้วก็แตะตรงกลางของคอ energy ของเราแล้วก็ไปเปิดจุดน้ำความสามารถของเราบางส่วนให้สว่างขึ้นมาอีก So we're picking up a lot of the first sound. We're picking up a lot of the upper reality sound above the void, and it's incorporated into our being so that that sound from up here is a link, and it helps to remind us how to visualize and see things here properly. ตอนนี้นะคะเราก็ได้ไปรับคือไปกรอบทรายเนี่ยซึ่งเป็นการเชื่อมต่อกับพลังงานของฮิวที่อยู่สูงขึ้นมาอีกนะคะจะช่วยทำให้เราเนี่ยมีความสามารถในการเห็นสิ่งต่างๆเข้าใจสิ่งต่างๆได้มากขึ้น Here we do not have lifetime after lifetime or run body after body. We are continuously the same Atma here, running a form that looks human, but it's made of pure energy. ที่นี่เราไม่ได้มีร่างกายเหมือนเกิดแล้วตายมีร่างกายใหม่ไปเรื่อยๆนะคะแต่เรามีร่างกายก็คือตัวเป็นร่างกายทางพลังงานเดียวของเรา We find ourselves suddenly in a circle around Turellian, high above these 6 snow-covered mountain peaks, in a circle located around the central part of this floating landmass. และทันใดนั้นนะคะเราก็ไปลอยอยู่รอบๆทอร์เรียนยืนอยู่เหนือภูเขา6ลูกตรงตรงกลางของดินแดนแห่งนี้ Down in the center at the basin between these 6 mountains is a blue-green luminous lake surrounding a white, looks like a marble or sand floor, circular. ในระหว่างยอดเขา6ลูกนี้นะคะก็คือจะมีน้ำเหมือนเป็นทะเลสาบสีเขียวน้ำเงินและตรงกลางจะเป็นเหมือนพื้นทรายหรือพื้นหินมาร์เบิลพื้นแกรนิตสีขาวก็ได้นะคะ There is a blue glass administration tower coming up out of the center of this white circular island. It's transparent. It goes up smooth as glass, goes up high to an oval administration area like a dome, and then up to a minaret point. There's a shaft of white golden light coming down into it. ในเกาะกลางสีขาวตรงนี้เนี่ยนะคะเราจะเห็นเป็นตัวอาคารกระจกสีน้ำเงินเนี่ยซึ่งจะมีเป็นลักษณะเป็นวงรีขึ้นมาเป็นช่วง2/3ของตัวอาคารแล้วก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆจนยอดของปลายอาคารนี้เป็นยอดแหลม This tower used to be out at the base of the western mountain. It's been moved into the center of the U Expansionary Academy because greater energy of the U is now required to go into the lower dimensions of time and space to change things. ก่อนหน้านี้ตัวอาคารนี้อยู่ไปทางฝั่งตะวันตกของดินแดนแห่งนี้นะคะแต่ตอนนี้ได้ถูกย้ายมาตรงแกนกลางของตรงเกาะแห่งนี้เพราะเป็นความพลังงานของฮิวจะมีการส่งพลังงานเนี่ยเพื่อมาช่วยในเปลี่ยนแปลงโลกของทาง lower world
In the center of that oval, 2/3 of the way up this tower, is another fountain. We find ourselves inside it, circling around it, Tyrolean standing on the ground. Around it are three successively wider concentric circles of white marble like stone. People, master teachers, are standing or sitting on all three levels, observing us. ในตัวอาคารกระจกนี้ที่ในตัวที่เป็นรูปวงรีเศษ2/3ของตัวอาคารนี้ตรงกลางนั้นก็คือจะมีน้ำพุอยู่นะคะแล้วก็จะเป็นเก้าอี้นั่งเป็นเก้าอี้หินนั่งอะเป็นอยู่3ชั้นโดย Taurarian ยืนอยู่ที่พื้นและมี Master Being ต่างๆที่อยู่ตามที่นั่ง3ชั้นตรงนี้ทั้งนั่งทั้งยืนคอยสังเกตการณ์ดูพวกเรา Okay. We're going to move into the white shaft of golden light coming down into this fountain that's in there. It's bigger than any fountain you've seen before. And it fills this bowl of this fountain, drops around the outer edge in white golden light, and disappears down the shaft. We're going to go up that shaft of light, and we're going to go to the ocean of sound and light, the source or prime creator. ที่น้ำพุตรงนี้นะคะจะเป็นน้ำพุที่ใหญ่ที่สุดกว่าที่เราไปมาทั้งหมดกันนะคะแล้วก็มันจะมีแสงสีขาวทองส่องผ่านน้ำพุนะคะส่องออกมาแล้วก็ลงมากระทบเหมือนกับเป็นพื้นน้ำส่งตกลงมากระทบลงน้ำนะคะเราจะเข้าไปในลำแสงที่ส่องมาอย่างน้ำพุนี้เพื่อไปยังดินแดน Sound and Light The reason for these visual images, the reason you're being shared them, is so that you can remember how to get back here yourself. เหตุผลที่สกอตพูดให้เราฟังเกี่ยวกับการได้มองเห็นภาพต่างๆนะคะเพื่อเราสามารถที่จะกลับมาที่นี่ด้วยตัวเราเอง When we move up this much brighter white golden light, we move up above the Hue Expansion Ray Academy, and then you look down and realize we're going so far up that it dwindles to a point and vanishes in this vast cobalt blue atmosphere. เราเข้าไปในลำแสงขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงกระถางน้ำพุตรงนี้นะคะแล้วเราเข้าไปข้างในเนี่ยนะคะแล้วปรากฏว่าเราลอยขึ้นไปสูงๆแล้วจนเห็นพื้นข้างล่างของ Hue Expansion Ray Academy เหลือเล็กนิดเดียวแล้วก็อันตรธานหายไปแล้วเราก็ไปอยู่ในความว่างขนาดใหญ่ And we're moving through one dimensional level after another, flawlessly, easily, because there are a number we haven't explored, haven't guided you there. And then we come to stop in a realm that's got energies whirling out of the ground and disappearing into the ground. And they're fiery red and yellow and gold. And then there's a big being, a great big Atma, bright sphere approaching us. เราผ่านขึ้นมาเขาเรียกว่าหลายโลกมากนะคะมันยังมีอีกหลายที่ที่เรายังไม่ได้ไปเจอร์นี่กันนะคะแล้วพอมาถึงที่นี่เราจะเห็นเป็นแสงสีเหลืองสีแดงสีทองส่องสว่างมากระทบพื้นแล้วเราก็เห็น Atma ขนาดใหญ่นะคะกำลังเข้ามาหาพวกเรา This being tells you his name is Agam Purusha. Being นี้เขาแนะนำตัวกับพวกเราว่าเขาชื่ออากรรมพุรุชา This is a being like Satnam, kind of his boss, you might say, but they don't work that way. And a number of levels above the Satnam or the Atma realm. แอตมานี้นะคะก็คือเหมือนกับมีเป็นแอตมาเหมือนของซัดนามถ้าเราจะเรียกเหมือนทางโลกก็บอกว่าจะเป็นบอสของซัดนามก็ได้แต่เขาไม่ได้ทำงานกันแบบนั้นนะคะที่นี่เป็นดินแดนที่อยู่สูงกว่าซัดนามมาอีกหลายดินแดน This being regulates the raw power of eternity above here and generates it down to lower planes. First being time I met him, I befriended him. I wanted to be friends with him. I didn't worship him. Being ที่Being อาการเพรูชานี้นะคะก็คือแปลงพลังงานต้นกำเนิดของพระผู้สร้างอันยิ่งใหญ่นะคะเพื่อส่งมายังที่ดินแดนที่ lower world นะคะครั้งแรกที่สกอตได้รู้จักกับ Being นี้สกอตก็แสดงความเป็นเพื่อนกับ Being นี้ทันที If you had come here with any fear, which is not possible, or even if you came here as the pure Atma, this guy would scare the hell out of you if you put people on a pedestal. But we didn't come here this way. I would recommend that you sincerely want to be friends with this being. คือมันเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะมาที่นี่ด้วยความกลัวนะคะแต่ขณะที่เราเป็นอาตมาด้วยกันเองถ้าเรามาเจอแบบนี้นะคะเราก็เกิดความกลัวอย่างที่สุดได้เช่นกันนะคะแต่สิ่งที่สกอตอยากจะแนะนำทุกคนก็คือว่าอย่าเป็นการแบบเหมือนกราบไหว้บูชานะคะให้
ทำความรู้จักแบบเป็นเพื่อนกัน He ด้วยความเคาร represent พนะคะ he represents the power, the one power behind all creation. พระกรรมเพรูชาเป็นเหมือนกับเป็นผู้ที่เป็นตัวแทนของพระผู้สร้างนั่นเองนะคะที่ในการนำแปลงพลังงานของพระผู้สร้าง In the distance, amongst these gargoylean energies that are whirling around us that would normally scare you, but you don't find them anything but soothing, there's a giant tree. It's a silver fir tree, as big as you could imagine, roots going down into the light of this realm, the top of the tree disappearing beyond sight, and it has these silver leaves that are glowing, or silver needles. ในพลังงานที่เป็นแสงสลับกันไปเรื่อยๆที่มันดูแบบน่ากลัวนี้นะคะแต่จริงๆแล้วเป็นแสงที่ทำให้เรารู้สึกว่าอบอุ่นนะคะเราจะเห็นต้นไม้ขนาดใหญ่ที่เป็นสีเงินนะคะยอดเนี่ยไปสุดลูกหูลูกตาทำให้เราไม่เห็นยอดแล้วแต่ละกิ่งก้านสาขาต่างๆมันก็คือเป็นเขาเรียกอะไรคะเป็นคล้ายๆเป็นเข็มเขาเรียกอะไรเป็นเนี่ยเป็นก้านกิ่งก้านแต่ละใบ Terrellian is still with us. We're still in a circle around him. He moves us over, and I'm by his side. We're moving us into this tree, right through the branches, through the silver needles, into the glowing trunk. It's a powerful form of the hue running up and down it. สกอตเข้าไปยืนอยู่ข้างๆทอราเลียนนะคะแล้วก็เข้าไปที่กิ่งหนึ่งของต้นไม้ต้นนี้นะคะแล้วก็เข้าไปตรงลำต้นของต้นไม้ตรงนี้ซึ่งในลำต้นนี้ก็คือเป็นพลังงานของฮิวที่ส่งผ่าน And then we're shot up the trunk of this tree, and the next thing we see is this even brighter blue atmosphere, and it looks like a galaxy turning on its axis in the center of it. เราขึ้นไปตามลำต้นของต้นไม้ต้นนี้นะคะแล้วขึ้นไปอย่างสูงๆไกลๆเลยนะคะแล้วก็ไปอยู่ในดินแดนของเป็นแสงสีฟ้าที่สว่างขึ้นไปอีกแล้วเราก็เห็นเหมือนเป็นกาแล็กซีนะคะที่เหมือนกับมีดวงดาวหมุนรอบอยู่ The sound of the hue coming from the center of that vast circular galactic landmass cannot be described in human terms, but it is beyond beautiful. เสียงฮิลที่เราได้ยินนะคะก็คือส่งออกมาจากตรงแกนกลางเราเรียกว่าที่เป็นกาแล็กซีตรงนี้นะคะซึ่งเสียงมันเนี่ยมันไพเราะเกินกว่าที่จะบรรยาย As a group of beings, we're moving into these what look like stars making up a galaxy. These are individually bright atmas. We're moving right through them. And we suddenly find ourselves moving into a void surrounding one floating white island. And all the rest of these beings are circling it. เราลอยผ่านเหมือนกับดวงดาวก็คือเป็น being ก็คือแอตมาแต่ละแอตมานะคะเราลอยผ่านที่เป็นความสว่างแต่ละดวงเนี่ยเข้าไปในความว่างในระหว่างความว่างแล้วเราจะเห็นเหมือนกับเป็นเกาะสีขาวอยู่นะคะ You find yourself standing in this perfect form that looks human, the Atma hovering above it. Your bare feet wiggling in another type of brighter diamond like sand. And in the center of it is this Atma that looks like the Atma on the front of the Emerald Doorway book, but it's huge. And we look the same as it, except there are many more layers of teardrops in it than in us. เราเข้าไปยืนบนที่เป็นเกาะที่เป็นทรายสีขาวนี้ซึ่งในพื้นทรายตัวนี้ก็คือเป็นพลังงานที่ละเอียดกว่าขึ้นไปอีกนะคะแล้วเราก็คือไปอยู่ในเกาะกลางซึ่งอยู่ตรงแกนกลางของพระผู้สร้างแล้วรอบๆเนี่ยก็คือมีหยดน้ำหลากสีต่างๆขนาดใหญ่มากมาย And you're going to see me move this form. Kind of looks like Captain Caleb in the Emerald Doorway book in a way. And the Atma that I am, and I'm moving it right between these different teardrops and going inside the Atma, right into the core. แล้วเราก็จะเห็นสกอตนะคะซึ่งมีร่างกายเหมือนกับกัปตันเคเลมนะคะแล้วก็มีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงานผ่านตามหยดน้ำต่างๆเนี่ยเข้าไปยังตรงแกนกลางของพระผู้สร้างตรงคอนะ The physical looking form dissolves into the white core for all of you. Here we only bring our true self. And all of you follow me in between these different colored teardrops
into the white core. And then we're in a circle of beings in the middle of the source, prime creator. And we're speaking with this source. ร่างกายทางพลังงานของทุกคนก็คืออันตรธานหายไปกลายเป็นแอตมากันทุกคนนะคะแล้วก็เราทุกคนก็ลอยเข้าไปผ่านระหว่างหยดน้ำแต่ละหยดแล้วก็เข้าไปเป็นตัวตนที่แท้จริงไปยังคอของพระผู้สร้างแล้วเราก็พูดคุยกัน And it says to us, welcome home. Thank you for finally returning. ซอสบอกว่ายินดีต้อนรับกลับบ้านนะคะแล้วก็บอกว่าในที่สุดเราก็หาทางกลับบ้านเจอเนาะ Then you look out into the beings circling this source and realize that you are one of them and you're still here. แล้วเราก็มองไปรอบๆนะคะแล้วเราก็เห็น being ต่างๆแล้วเราก็รู้ว่าเราก็เป็นหนึ่งในพวกเขาก็หนึ่งในพวกเรา And then we find ourselves coming out of the fountain in the Hue Expansion Ray Academy Tower to hover above the entire Hue Expansion Ray landmass. We cannot stay in the heart of all that is, in the ocean of sound and light, for long, or our physical bodies would perish on Earth. It's too far removed from the physical Earth. แล้วเราก็มาออกมาที่ตรงกระถางตรงที่อยู่ที่ในตัวอาคารของ Hue Expansion Ray Academy แล้วเราก็ลอยขึ้นมาเหนือดินแดนของ Hue Expansion Ray Academy เราไม่สามารถอยู่กับพระผู้สร้างหรือแกนกลางของพระผู้สร้างได้นานเพราะเรามาไกลมากถ้าเราอยู่นานเกินไปเราจะสูญเสียร่างกายทางกายภาพของเรา When you look down, you see these 6 snow-covered mountain peaks. You see these white roadways coming out of caverns in the base of all 6 mountains, straight as an arrow. They go in all directions like the spokes of a bicycle tire and end on the white luminous beach that surrounds this floating landmass. There's no planets, no moons, no stars here. Everything carries its own light. They are not needed. เราลอยอยู่เหนือดินแดนของ Hue Expansion Ray Academy เราจะเห็นเป็นทางเหมือนเป็นหินสีขาวนะคะที่ส่งออกมาจากต่อมาจากยอดภูเขาทั้ง6ลูกเนี่ยมันโยงใยกันไปทั่วเหมือนกับล้อจักรยานแล้วก็จนไปถึงตรงปลายที่เป็นชายหาดอยู่รอบๆที่ดินแดนแห่งนี้ Teaching facilities are down the white roadways to the left and right, every so often in clearings. ที่เป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้นะคะอยู่ตรงข้างๆไอ้เส้นถนนที่เป็นสีขาวทั้งซ้ายทั้งขวาอยู่กันเต็มไปทุกที่ The first Academy Training Center down the western road to the right is a clearing with a massive golden-sided, four-sided, quartz-crowned, luminous pyramid. ที่ศูนย์การเรียนรู้ที่แรกนะคะก็คือมาทางฝั่งตะวันตกตรงขวาแรกนะคะก็จะมีพีระมิดขนาดใหญ่เป็น4ด้านสีทองนะคะแล้วก็มียอดเป็นควอตซ์ And we're suddenly at the base of a huge, kind of a long blue stone pathway that leads to blue glass doors that open in the side. Now out steps this little Asian master. เราเดินไปตามทางที่เป็นเหมือนหินสีน้ำเงินเนี่ยนะคะเข้าไปยังประตูเป็นประตูสีฟ้าๆนะคะแล้วก็มีมาสเตอร์ลักษณะเป็นคนเอเชียออกมาต้อนรับพวกเรา Got a little red robe on with esoteric symbols on it, little hat, little Fu Manchu type beard, frail, about 5'5", beautiful Atma hovering above this form he's showing us. เราเห็นมาสเตอร์ที่แต่งตัวเป็นชุดออกสีแดงนะคะแล้วก็มีหนวดมีเคราเราไปหารูปต่อได้นะคะแล้วก็หมวกสีแดงเขาออกมาต้อนรับเราสูงผอมๆตัวเล็กๆนะคะสูงประมาณ5 ฟุต 5 He points inside the opening. We find ourselves inside the pyramid, standing on a luminous quartz, blue golden quartz floor that's about a foot thick. And in the center is a massive tree. พอเข้าไปข้างในนะคะเราก็จะเห็นเป็นพื้นสีน้ำเงินทองนะคะหนาประมาณ1 ฟุตแล้วตรงกลางก็คือจะมีต้นไม้ขนาดใหญ่ It's the tree of life. It's like the one we saw up in Agam Purusha's realm. This is smaller than that one, but it's silver leaves or needles. There's energy running up and down the trunk. And when you look at a needle near one of the outer branches, each of you just look at one, you'll see a planet imaged in that single silver glowing needle.
ต้นไม้ต้นนี้เราเรียกว่า Tree of Life หรือต้นไม้ของชีวิตนะคะเหมือนกับต้นที่เราไปที่อากัมเพรูชามาเมื่อสักครู่นี้แต่ต้นนี้มีขนาดเล็กกว่านะคะแล้วต้นนี้ก็เป็นสีเงินเหมือนกันแล้วกิ่งก้านต่างๆเนี่ยก็เป็นสีเงินแล้วตามกิ่งต่างๆตามก้านต่างๆก็จะเป็นโลกดวงดาวต่างๆอยู่ที่นั่นเราสามารถมองเห็นได้ Trillium points to one specific little needle, and we all look at it, and then we find ourselves going into it. พอเราเลื่อนชี้ไปที่กิ่งหนึ่งนะคะแล้วเป็นที่พิเศษเฉพาะงั้นพวกเราก็กำลังจะไปกันที่นั่น Master Lightsea, this Asian master, is going with us. Master Light ก็ไปกับพวกเราด้วยค่ะ We're moving down through the planes from here, back down through the void, all the way down to the physical universe, and we stop to hover above a planet out beyond the Pleiades. เราก็เข้าไปที่กิ่งนี้นะคะไปที่ดวงดาวหนึ่งแล้วเราก็ผ่านดินแดนของความว่างลงมาแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ดินแดนของดาวลูกไก่ Hovering above a planet 4 times bigger than Earth with 3 moons surrounding it the size of Earth, no polar ice caps, 3 continents on the equator surrounding this land. This is Nerexalum. ดาวของนาเร็กซิเลมนะคะมีขนาดใหญ่กว่าดาวโลกเนี่ย4เท่าแล้วก็มีดวงจันทร์3ดวงตรงเส้น00เนี่ยก็คือจะมีเกาะอยู่3เกาะ We find ourselves on the ground in a botanical paradise. In the distance are these giant trees up against a huge mountain. They're bigger than giant redwoods in California. They're a mile high. They have pond-type fronds that interconnect, creating a canopy. And there are individual dome dwellings built up into those trees. เรามาที่ดินแดนแห่งนี้นะคะคือเป็นทวีปนะคะขนาดใหญ่3ทวีปอยู่พอเราลงมาแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นต้นไม้ยาวเป็นไม้เลยนะคะขนาดใหญ่มากแล้วก็ข้างหลังก็เป็นแนวเขาซึ่งต้นไม้ลักษณะเป็นต้นเฟิร์ต้นสนไม้ต่างๆเหล่านี้แล้วขนาดสูงมากและกิ่งก้านนะมันสานกันนะคะบนรอบๆแล้วก็มีโดมอยู่บนตรงกิ่งตรงนี้ There's a 3 geodesic dome, transparent dome structure with a triangular walkways 15 feet high that connect them together, a botanical organic garden in the middle, and little waterfalls and rock waterfalls all around this. ก็จะมีโดมอยู่3โดมนะคะวางอยู่เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะแล้วก็จะมีน้ำตกมีทางเดินเชื่อมต่อโดมทั้ง3อันนี้ This is where Ambassador Sean Rawl came from. ที่นี่เป็นที่ Ambassador Sean Rawl จากมา On the other continent, another one is where you would say Moon Terran came from. อีกทวีปหนึ่งนะคะก็เป็นทวีปที่มูนเทรันมาจากที่นั่น A long time ago in terms of Earth years. นานมาแล้วถ้าเราใช้เวลาทางโลก On that continent, there's a single big dome and mountains ที่ around it. ที่ทวีปนั้นนะคะที่เกาะที่มูนเทรันมาก็คือมีโดมใหญ่อันหนึ่งแล้วก็มีภูเขาอยู่ล้อมรอบ And you see a fountain out in the middle of this land. And individual homes have 20 acres around them. แล้วก็จะมีน้ำพุอยู่ตรงกลางนะคะแล้วก็รอบๆเนี่ยก็คือจะมีโดมเนี่ยอยู่ล้อมรอบเป็นที่อยู่อาศัย Out by that fountain is an archway, kind of horseshoe shaped, with a white stone. It has a blue wavering light in front of it. We're all going to pass through that teleportation device. ตรงน้ำพุนี่นะคะมันก็จะมีเหมือนกับเป็นประตูที่เป็นทรงโค้งเป็นเหมือนประตูมิตินะคะโดยที่มันมีเป็นหินและซัพพอร์ตอยู่ตรงด้านข้างนะคะแล้วก็เป็นแสงสีฟ้าเราจะทะลุประตูเนี้ยเดินทางกัน Remember the Atmos hovering above the forms Torellian shrinks down and walks right through it. Go through them. Pari goes through it. We all go through it. And we find ourselves coming out of another one in what looks like the Himalayan mountains. พอเราเลียนเขาย่อตัวเขาให้เล็กลงนะคะแล้วก็เดินผ่านไอ้ประตูมิติตรงนี้ออกไปนะคะแล้วสกอตก็เดินไปแล้วแพรรี่ก็ตามไปแล้วเราทุกคนก็ตามออกมาแล้วตอนนี้เราก็มาปรากฏอยู่ที่อากัมเดช It is Agam Des, yes. We haven't got there yet. โอเคแล้วเราก็ออกมาที่อากัมเดช We're in a small city up on the high of a mountain plateau surrounded by snow-capped mountains, but it is not the Himalayas on Earth that you know about.
ประตูมิติเมื่อกี้ที่เรามาจากดาวลูกไก่นะคะเราออกมาที่กัมเดสนะคะเป็นเมืองเล็กๆและมีภูเขาล้อมรอบไม่ใช่หิมาลัยของโลกเรานะคะ This particular transportation system was built there since I left. Surprise for me. ไอ้ตรงประตูมิติที่เป็นรูปเกือกม้าที่เราผ่านกันขึ้นมาเนี่ยนะคะสร้างขึ้นมาหลังจากที่ชอนรอลเนี่ยเขาออกมาทำภารกิจนะคะซึ่งสกอตเองก็เซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกัน Doesn't connect to Earth that you know of. It connects to a third higher parallel dimension Earth, three parallel dimensions up, made of a finer time rate of matter. ประตูมิติที่เป็นเกือกม้านี่นะคะก็เป็นเชื่อมต่อกับโลกคู่ขนานที่3นะคะที่เป็นโลกที่พลังงานสูงกว่าโลกเรา We're standing on a plateau near a mountain cavern, curved, obviously man-made. เราก็ยืนอยู่เป็นบนพื้นนะคะที่ถูกสร้างขึ้นมาลักษณะเป็นทรงโค้ง And we find some monks coming out of there with blue maroon robes on. They're bald. They're different races from the stars. แล้วเราก็จะเห็นเหมือนเป็นพระนะคะใส่ชุดเป็นสีน้ำเงินแดงเลือดหมูนะคะมาจากดวงดาวอื่น I point up when we find ourselves looking down on these mountains and down to the southern continent, the big continent that's centered over a planet. We're looking at it from above the planet. It covers the left to the right hemisphere and goes almost up to the North Pole and almost to the South Pole. There's another continent 2/3 its size on the other side of the planet. Barry? Oh no. Looks like Perry's video froze. Let's see if she's back. Your video froze there, Perry. Yeah, I Okay. don't know why. Excuse everybody. No, no worries. We're still on it. Everything's fine. Only took a couple seconds. It won't hurt a thing. So we're looking at this planet from space. It's where Earth would be, but 3 levels up. No polar ice caps. The moon has an oxygen atmosphere. It's turning on its axis. Has little domes and rivers and little lakes. The sun in the distance looks just like the space where we were, except here you're looking at a world that does not have pollution in it. We're looking down near the equator, straight south towards the South Pole, and there's an upward curved, glowing emerald green beach. เราอยู่กันดาวดวงนี้นะคะเป็นดาวโลกคู่ขนานที่3เหมือนของดาวโลกของเราแต่ที่แตกต่างก็คือดวงจันทร์ดวงนี้มีออกซิเจนอยู่แล้วก็มีคนมีโดมอาศัยอยู่นะคะแล้วก็ตรงที่ทางใต้จะเป็นทางเป็นโค้งๆเนี่ยนะคะตรงนั้นก็คือจะมีชายหาดที่เป็นสีเขียวมรกต You find yourselves looking down at your bare feet suddenly, standing in this emerald green sand in a big mile-long curved half-moon bay-shaped beach with glowing jungle trees behind us. เราพวกเรายืนเท้าเนี่ยจมอยู่ในทรายสีเขียวมรกตนะคะที่ยาวเป็นไมล์เลยโค้งเป็นรูปของพระจันทร์ครึ่งพระจันทร์ครึ่งวงกลมเนี่ยนะคะแล้วก็มันมีทรายสีเขียวมรกตด้านหลังก็คือเป็นต้นไม้ Trillian is standing offshore in this kind of emerald green glowing water with his thumbs up, with his hands glowing with gold light. And we reach down and pick up some of this sand that's like little polished emerald crystals. เลียนยืนอยู่ในน้ำที่เป็นสีเขียวนะคะแล้วก็พวกเราเนี่ยก็คือใช้มือของเราเนี่ยกอบทรายสีเขียวเป็นเหมือนคริสตัลสีเขียวนะคะขึ้นมา They go into our hand, up the top of our head, into the white core of our being, and they go out to that green layer and start turning on some of the teardrops. This has to do with remembering more of all the lives you've lived out in the galactic universe. เราเอามือกอบทรายขึ้นมาพลังงานจากทรายสีเขียวนี้ก็คือส่งผ่านมือมายังขึ้นมายังร่างกายทางพลังงานไปที่ศีรษะแล้วก็ไปที่แอตมาไปยังแถบสีเขียวหยดน้ำในแถบสีเขียวแล้วเปิดสว่างขึ้นมาเพื่อช่วยให้เราจดจำชีวิตของพวกเราในที่เราอยู่กันในโลกของกาแล็กติกของทาง Lower Worlds Actually, all the lives you've lived in all the lower worlds of time and space. จริงๆแล้วคือช่วยให้เราได้จดจำชีวิตทั้งหมดของพวกเรานะคะที่อยู่ในดวงดาวและระยะทางและการเวลาของโลกที่ Lower Worlds This charged beach comes from an energy and a device that the Xantarnamus race on the other side of the galaxy placed here.
It helps you remember things you were made to forget. พลังงานชาร์จทรายนี้นะคะก็คือเราได้มาจากพลังงานจากเผ่าพันธุ์ที่เรียกว่าเซียนทรานามุสที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของกาแล็กซีนะคะเพื่อช่วยให้พวกเราจดจำตัวตนได้ The white sand in the Hue Expansion Ray Academy, the energy and source itself, that helps you remember your life above the void. ทรายสีขาวที่ดินแดน Hue Expansion Ray Academy และที่ดินแดนของพระผู้สร้างช่วยให้เราจดจำตัวตนของเราได้ที่อยู่เหนือดินแดนความว่าง And we're out in space around Turelian, hovering in space by the planet you're used to, with polar ice caps. วันนี้เราลอยอยู่ในอวกาศล้อมรอบทอร์เรียนนะคะมาอย่างโลกที่เราคุ้นเคยที่มีขั้วน้ำแข็ง And then you're hovering near the ceiling of your home. The couple is still beside you. You see a white golden light pass through you, down through your form of the body, and it goes through you for your benefit and onward out into the world and out into space for the benefit of others. แล้วเราก็กลับมาอยู่ที่ลอยอยู่ที่เพดานห้องนะคะแล้วก็มีทั้งคู่ยืนอยู่ประกบเราอยู่เหมือนเดิมและมีแสงสีขาวส่องผ่านมายังตัวเราและร่างกายของเราแล้วส่งออกนอกตัวเรานะคะไปยังอวกาศไปยังนอกโลกเพื่อประโยชน์ของตัวเราและผู้อื่น It goes to the galactic core and up a shaft of light and returns to source where we went. It never stops moving. When you're ready, แล้ว open your eyes and chat amongst each other. I'll be right back. และพลังงานนี้ก็ส่งกลับไปยังแกนกลางของกาแล็กซีของเราแล้วก็ส่งไปยังพระผู้สร้างที่พวกเราเพิ่งไปมาเมื่อสักครู่นี้แล้วก็พลังงานนี้ก็ไม่เคยหยุดไหลตอนนี้ลืมตาค่ะเราคุยกันได้ก่อนเป็นอย่างไรบ้างนี่วันนี้ได้ไปหาพระผู้สร้างกันอีกแล้วนะคะน้ำหูน้ำตาไหลกันนะวันนี้พลังงานดีตั้งแต่ก่อนที่เราจะออกเจอร์นี่กันแล้วค่ะโอ้โหไปไกลเลย แต่ละครั้งเราก็จะมีพลังงานดีๆเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจำอะไรกันได้มากขึ้นเรื่อยๆนะคะก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่ก็เรียกอะไรคะร่วมสร้างกับพระผู้สร้างให้พระผู้สร้างส่งผ่านพลังงานเพื่อมาช่วยเปลี่ยนแปลงโลกของเราและ lower worlds กันต่อดีเนาะรอวันที่โลกเปลี่ยนแปลงเนาะคือโลกกำลังเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วแหละแต่พวกเราร่วมกันสร้างมหัศจรรย์มา I'm going to bring the recording to a close so that it's not too long. It's already a couple hours, 2 hours. Then we can chat.